Phat aban chal kit hitin, tuhin phat mun hin thum, mi phabep khat na gollhau hitin, amaho hi sao lou ding ahin. Akhatna Nu Hatva, anina Nu Henga, athumna Nu Tinkhoi, alina Nu Lamva. Amasapen a dingin Nu Hatva phat na peh u hite. Kipa um mama in, itobang hi mihem jouse, koi jouse a dinga mu thei hilou. Pathen phattheibohna chan diuvin Pathen thangvah u tin. Ken jong kipa nikho in thil neocha hijongle kapeh nom, ka inneipu toh kahung kihon in, nang pasal nahin, nangin ama thilpeh amun in lang ken thilpeh kapeh ding ti chu kahung kihon in, kipa um behseh in, kagel le, langkhat a kagel le, tunia hitobang tong te hi, hi jong kihi nom hi. Ipi jeh a tehse teni ahin sung khat a phattheina, atua ja khat a dinga phattheina akihol u ahi ti chu ken jong kasei nom. Amou te ho ga hi ding jong khu kagel jeh le kahi nom. Athu te ga hi ding jong khu kagel le kahi nom. Hitobang thil loupi tah ngailutna natoh thil kamuna amasapen ahi jin ken jong Pathen kathangvah in. Ipi hijongle, tehse teni jong damsot na le tin. Ka inneipu sot. Ama jong hi tin. Kan solpi ve. Kipa thu gasei. Hitobang phat pha le phat hoitah, phat loupi tah, nikho loupi tah eipeuva Pathen chu kathangvah e. Chule, chang khat toh kahin seinom chu, hiche Bongbal khosunga hin tunia kinnei teni hi sotna petna tubul a kana lhen u ahi. Kin le rong kanei ni le, katute hi, tubul a kalhen teni, amani vang achat thei hon tapoi, ahivangin, akhut kha, aban kha dom ding. Chapang ho tam um lheh jeng uvin, kin kanei ni le, damsel tauvin tin enkampah laiya, mitthah leng tia bang jeng. Kakipah lheh jengin ahi. Chakin khat kanei ni le, aumchan u kavet le, kalen cheh cheh in, u formula kijep le, hung pom jep toh hun kakilou. Kakipah behseh. Kipa thu kaga sei ahin. Damsel hon in tin, ning sot hon tahen. Thil kibol, kan bol got nu hi ahile, imacha ahipoi e. Tehse ho thusei hile khenkhoa kabol hon ahin, amanin jong khenkho hung kisan hon in tin kipah tah in. Damsel hon tin hing sot hon in ta kabol hon ahi. Abana Bongbal Haosapi Nu Henga. Hitabang nikho le phat ho, mi jouse na mu nom, nei nom, man nom chi ding hi. Mi jouse na kimang thei poi. Ahin in jong lai khosunga hi hitabang phat ho hi koima na man kha nailou. Tuni a khat nai nalai ding ka tahsan. Pi le ka pu hi vangpha kasa behseh. Chaten hitabang phat ho aman pi ho hi amani dingin hinlom e ti hi kahen. Pathen kathangvah in, chate thangvah man le ama holim le phat ahi. Haosa hina chu ga din lou ding ka nom poi. Sei thei hi jong nang chang khat chang ni ve ka sei lou ding ka mo ka sa. Hijeh a chu ka hung ding ka ding tin, ka pi le ka pu damsot in tin, khosunga dinga jong amani hi ahen pen, ahen pen a ka nei u ahitai. Ka pi le ka pu, ka pi na. Akisi han tu. Pon khat ba si pi ne, pi ta hu ja pon din ko he. Abana dingin Nu Tinkhoi. Pathen in eipe in, koi dang jousen hitobang phat namu thei lou in la, tuni hitobang phat namu in, khosung le leo sung jong Pathen in damna eipe in le, tuni nikho a, ahen aman nang kalsong jouse hi, ipiu le ipu ngailutna ipi le sahna kipa thu kahin sei in. Kei jong thu tampi sei pon kating, thilpeh neocha cha kapeh nom jeh a kahung hou ding ahin tin, kapi le kapu le Margaret hung dingdoh uvin tin chu. Kei sei nom chan chu hin tin, tua bana tuten jong thil neo khat nape nom in, Boinu Mercy ahung in lang, thil pe le thil pe jong lang. Kin sei ma thil khat pe nom, chunga po thil lang. Abana dingin Nu Lamva. Pathen in phat pha eimusah uvin kipa behseh in tuni phat in jong mi tamtah ten hitobang phat mu hih jongle kanu le kapa jal in, Margaret jal in phat pha tah phat pha imu uvin, pu jong apha in kipa behseh in. Kanu le kapa hi kagel a le khosunga jong eilungset pen hon ahi, aman hin mi jouse eikhoto hon ahi kin. Lethuhna kanei jou pon, tuni in amani in kin anei hin kakipah behseh in. Thil chu imacha ahipoi, kingailutna jal hi kati in. Margaret ahin, kanu le kapa ahin, kin jong thilpeh nom khat kanei jeh a chu kahung dingdoh ahin, kanu le kapa le Margaret hung dingdoh ahin. Athi ni hon a, katoma kanu le kapa na hetlou sanga tunia kakibol. Kakibol. Kei jong bu hon kahi in hoi kanang kang kibol hi e chan. Special number, Nu Hechin. Aman la hin sa jou teng le phat mun nalo kit ding chu program a jaolou phat mun thum. Pa Kakam Kipgen Veng, Pa Boisem, mani chu nei kigotpi uvin tin. Chule, tuhin Pathen vahchoi la sa dingin, Nu Hechin phat napeu hite. I kipa soh kei diu ka tahsan in, kipa thu tamtah ka sei sangin, Pathen in i chan gei eipui nau, i kipa soh kei diu ka tahsan jeh in, thu tamtah sei louvin, Pathen vahchoina dingin, tuchan eipui ka bel Pakai te hin sa inge. Loupina Pakai chang tahen. Houlimna, Kakam Kipgen Veng. Phat pha, phat phat mantam eipeu phatchomnung Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Insunga achesa nikho hoa kana hilona tamtah ana um jongle, tuni kipa nikho eipuilhung uva hatchungnung Pathen ahi jeh in, ama thangvahna kahin pen, hitabang program hin gonga insung mite chunga Pakai minin kipa thu kahin phongin ahi. Kabepa in, kamlou ka in ina hitabang program um ding ahi ti chu ana seijin. Office kache kah ahi jeh in, aning a kah chu le kana kihou man hon pon. Jani nilhah in kahin phone le, light amit jeh in imacha kijatu thei kit pon. Program khat na dinga kahung kigon lhon le, program ni ana kisuto nei le vangpha kakisai. Langkhat a kagel le tuni nikho hin chanu, tunu Ningpi hi, anu langa ikai le pute kihi jeh in, program gong hon pute hetsah lou mong mong igon u ham la kahepon. Pute hi itobang mong mong hi ma pet pet in kigong nauvinte ti jong hi agel u hinte tin kagel in. Ipi hijongle pet pet kigong jongle pute chu kineo dih pon tin. Tute sanga chu kilen jo thotho ding ahi. Tia chu kigong ding ma hin tin ipi jongle. Kipa um kasai. Tuni nikho in hitabanga program gong thei a, nu le pan jong damna hinkho anei a, chate ho jong hitabang nu le pa chunga program igon thei u mi vangpha ihiuve ti kaseidoh nom in ahi. Ka service a result hung soh in kapa in, Boi, service na join phat le kum khat beh nakoma ka um ding ahi ti hi ka inneipi koma naseijin. Kum khat keu hi damna nop chan chan na um ding ahi ti hi kaseipeh lhon ahile, joining report kapeh masang chen in kapan eidalha kit lhon in. Tuni nikho in nu le pa dama chate hon hitabang program igon thei ho hi nu le pa keu vangpha ahipon, achate joh vangpha ihiuve ti kaseidoh nom in ahi. Ka otcha lheh jeng uvin, mihem hinkhoa lunga igel a ingaito hiche tabang program ho hi kichang nom ahi. Kei vang kachang jou tapon, nahon nachang jouvin ahi. Pathen in eipuinau lam chom chom ahi jeh in, tuni nikho in, ijouvin kapa in ahin seitan, Pathen in kei eiphattheibohna hiche lampi ahi ti ati bangin, phat chom chom le mun chom chom le line chom chom a Pathen in ma eipui u toh lhonin, tuni nikho in nu le pa jong kum 56 chan hung kichenga Pathen in dama ahin pui lhonna chunga hin, kei le ka inneipi chule kachanu in jong kakipah lheh jeng uvin, kipana jal in. Keihon jong kum 56 chan hung kicheng hiteng le tunin athah beh in pon khat na hin gom kit uvin kati. Mabana kikhen lou hela, alungthoi jo umlou hela, phatecha tah dam kumkho a kicheng hung thei hon nani. Ka inneipi hung in tin, eimite pon lah la pon loupi pen ahin. Ka inneipin colour thum ahin la don, hoiche colour nadei pen ham atin. Kipa nikho ijin green colour ka choose in. Hia chu, pon eng khat, saipikhup khat hin silpeh hon ing kati. Nu le pa hung dinpeh hon tin. Ading den nalai u. Chuchu nu le pa chunga kaga toh thei lhon ahin, khankhoa chu kapi le kapu ti ding ahin, kanu nungsang te ahin, hijongle nu le pa katina jal chu ipi ham tile, insunga, tijou a hung houlim pa, atahsa len pen pa chu kei dia kabepa ahi jeh a chu nu le pa kahin ti ahin. Tuin, chanu, katunu, ti tang kate. Kiging lou hijongle, kasei ma bangin, apet pet na kihe hijongle, akham kham in thilpha kaga bolpeh nom lhonin, chuvang hi mu thei hitapon, khut a kipeh tho ding ahitah jeh in, hung dindoh peh uvin tin, anu bei nikhoa jong kahin jui ahin, hitabanga pachatna hin nei hi kakipapi lheh jengin, Hatchungnung Pathen in pa pha ape in, nu um tahih jongle, lungmong sela pa angsunga matriculate ho ahin chai thei jeh in, kei le pi in jong kaga kipapi na jal lhonin, chadonna ding kiti le chapang chu cha ha du lou ding hesa hi. Aloi ho toh restaurant a ga che na diuvin tiu te tulai khangin. Themkhat ga pe lhon ing kate. Kipa e, kipa e. Abana dingin, Boisem, na pe kit ute. Nen bet tuna kahung ding jeng e. Tunia ding masa toh chun hung kilo lou mai thei hin jongle. Kakin kakitoh ahin. Chun hethem uvin lang tunia hi. Kasei, kadin lona thu kahin sei masang hin, jou chun, atute ho, amin lou ho hi, alen pen jong hitan tin, kou sat ho toh chun kakihou lhonin, ajou le ken phat lang kating, aban banin, kilha hoi te ati ahin. Kanu in phat na thum masat jeh chun kahung din sat, kahung din masat hitan tin chu chun nahethem in lang. Chule, tunia hi, hilai a kanunga tou, kum 60, kum 56 chapang teni hi, amin lou. Agollhang pa, Herod pa ti diu ham hi, ama min hi kalput ahin. Amani jong hi ipi ti ham achesa phat ho hi gel lhon le hin. Inunga nu ti ding ham. Taring nu hi mai lhai thei mong mong hi. Tunia kin kigong hi kum 56 sunga genthei hahsatna ahilou le ipi ham. Nahin tu hon ho jouse hi geldoh kit uten kap ute tia hi kigong ahipon. Tuni nikho khat beh hi kalou teitei ding, thuso lou teitei ding ahi, ikitom lah joh diu ahi tia hi, natupa in jong kahin ti mun in tin. Chule, kanu in jong pon khat asilpi nom in, amani jong hi kanu hi, hiche insunga dinga, kapi le kapu a dinga hi, chate lah dinga hi, alen pen, ti ding ahin. Aman jong abol thei khamkham a hi, tabang kin gon ho le, kum 56 Pathen damna nanpi hon hi. Kipa vetsahna ngailut thilpeh napeh nom hon ahin, chule ken jong nadam thei hon nading, chule nakipa jing thei hon nading. Maban hinkho jong hi, 56 hi ateh behseh in nakigel da hon in lang nakichen kal hon jong hi. Kum 100 chunglang jong number tamtah inei nalai uve, 1, 2, 3 a. Hiche chun 56 ban hi alou le ipi ham na, nalungkhampi hon maithei. Hiche chu lungput chu nanei hon lou dingin kapi le kapu jong katem nom in. Hijeh chun tunia hi nangni jal a mi hijat hin, ipi ham, kipah thanom tah hi kisuto thei ahin na. Nangni jal a hi ipa ding dol, ipu ding dol, i u ding dol, ini ding dol, hitia hi hung kisukhom ahin. Tunia hi ipi dinga nasuso hon ding ham na. Natute jong kipah ahi ti kaga seidoh nom ahin. Hijeh chun kanu in thilpeh ding chu neocha cha hijongle hin choi in lang. Kapi le kapu ngailut thilpeh a kahin pe hi nangnin jong kipah tah in neisanpeh hon ding, chule damtheina le phattheina nanei hon ding ti hi kapi le kapu kahin temna nom ahi. Aban sar kit hitin, phat mun hin thum, phat mun lo dinga ana kigong ding chun, Pa Satkhohou, Nu Lhingneithem Khengjang. Chumasang chun, Pa Tongsat, Pu te ho phat gape u hite. Hitin, kahin phondoh vang ma bangin, masapen a dingin, Pa Satkhohou phat nape u hite. Leiset kisem til a pat a amin kaphah ngai lou. Kapu ahi. Kaneo laiyin, kasanga neo jo hon amin asei le akap uvin. Alen hon asei le, kophal in kakap. Aman ahet lou vanga amin hi hu ata kahu. Mina, pu mina kikou te ahi jeh u chun. Amin hin seidoh penpen chu munpi a chu akap ahi. Tunin amani jong Pathen lungset in adam lhonin. Chule amani kum 56 achanna hon Kin loupi tah a kichen kal lhon hin bolpeh a, kanaote Lalboi ahin, Thong ahin, Lilin ahin, Thangminlun ahin. Hiche hi nan bol uva ahile, kakipah in, amani seh seh a kipah ahin, keiho, atu ho, amin lu ho jong hi kakiletsahpi uve ti hi kaga sei masa e. Kapu hi kavet na ahile, veleu chun, ahoi jao hoi mo a namu diu ahi. Alungthim pu ahoi ahoi ahi. Kaga sei doh nom kit ahi. Anek tai o khu kilom mo thim se su ahi. Ama hi, isei ma bang uva chu, chempai a kipo a lou kon le chu kilom tho ahi. Anek tai a kio a, kut a kia na chun kilom lou be ahi. Hijongle tuni nikho a, chapang ho jal a, ipu cha a, kei jong namasanga kahung din a, nang jong nektai nano le, la khat nen khang kikhel ding, ni kikhel ding, ni nen nang kidang se ding. Kei jong kalung a kidang lam chu jeng e, kakipah lheh jeng e ti chu kaga seidoh ahi in tin. Kasei bang in, kapu hi, kei nu noiya ahi. Avang apha in kei chakhat khat amin kana lo ahi. Kei in kalo lou maithei, kalunjang joh khat lou ding hijongle, kalunjang khu kapalen achan phat na chu, kei hi hospital a hi kapute Kulbung a achen le, kaum le, kapu hin kanu hi ana thah thah le, athah kipah behseh a kei min hi kapu in alosah. Ama in kei min alo ham, kei in ama min lang kalo ham. Ama min la kipah thei lou. Ahi a chu, amin hi kapum bian thona lai thon chana. Hilai a hi thu ana sei pa ahin, tongsat tia hin seidoh langa kho ama na thu mai thei. Kei hin, pu min kiti a kikou mong mong, kei in kakou le kama hi in. Min kei kapu min a in ho, akap tei tei. Hichun tunin, kei jong kakipah chom lheh lheh, kakipah chom mama jeng in. Kapi jong hi, apha hi tho nan tin, kapu hiti chan an sina, 56 an sina. Apha poi vang kati nom poi. Kapu hi asei a le hin jang kei jeng. Adu ada sei lhem um lou. Kitoh chan a sei jeng, mi chu angailut mo ahi pon. Asei lhah le kichai jeng, mi chu angai a angailut ahi in. Hiche banga, asu a su lot tho khat. Ahin sina 56 kichenna hi. An nei hon a le, kapi chunga jong. Kapu min kipa thu ka sei. Tu ban jong le hin. Kapu na jong hi, an che mai thei hin. Jong hi, nang jong hung kisudam in lang kapu hi, na jen jen ding hi in tin. Tu hin, tila chun kachang kahi in, amin lou hi. Amin chu katoh lal mama jeng in. Tu hin naote ho jal in, amin sesel hi, phe khat ahung um uva le, ka umna uva, ahung gamla na le, kapu min hi kaja vang diu tai. Kei jong kami vo alhom diu tai. Tilai a chu, mi, ama la, apa ham, asi ham kihe lou. Mi mu dinga um jeng tongsat ati la, akap sa hi. Tuchan hin, kapu jal hin, kum 10 tabang hi mi kavot ahi in. Kilang se kakhohna hi kapu jeh a kakhoh ahi. Ajeh chu kapu min asei mun jeh uva chu mi kavoh mun jeng ahi ti chu. Kei hi mi khoh, mi khoh tia munpi a kithansah vang uva chu. Ken mi kaga phin ahi pon, mi hon kapu min asei pa thu jeh. Asei uva ahi in tin. Hiche hi kapi le kapu thil ho kum 56 nahung kichen na, kapi in jong kapu nahin jenna ho, nachunga kapu in sei hih jongle kapu khel a kahin sei hih in tin, kakipah in. Tunia kin bol ho jouse jong kakipah in. Tua hi kapu hi hung teh cheh cheh ding, lou a kon a le dam ahi in. Lou a kon na konsah talou a nektai na nopeh uva pat na hi lou an neh pan le ta. Hia chu tunia nektai opeh sese in, akong kona insunga, apu dal, apu lal ni jong la na he he diu hitan tin. Chi na ja da uva le, chem phatah a, chemcha phatah a na sim cha, lou langa na sol a, dam dam jeng ding ahi ti chu, kaga sei kit ahi in tin. Hiche hi amani akichen lhon ti ding ham, akichen kal lhon iga bol hi, kei jong kakipah lheh jeng in. Athu kaja ja a pat na chun ahung gito ding hi kati le. Kei jong hiche hi kin hi kanga lal val ji ham, ka wai ahung na in. Kahung tou thei ta hi in. Hijongle tuni chun matah a ka inkote toh hung tou ding kati le. Jan lha hin khum mipi hon jan ha khovah khat abol uvin. Bu la peh u le, veng sunga atuti um le, jingkah pung 4 a hi kahung imut na le, pung 8 langa kahung thou le, kavet na le pung 10 makai program chu. Kahung lhun le, akipan chan in phat kathum le, kachan lou ding tam te athum nu kha lang jo kanei in. Kei chun, Ipu malmal a, kei jong phat thum um tham tia, kei jong kilhitsah thim ta um kahin. Jongle, kapu jal a phat tamtah na thum uva, kei nu kha la kapan jeng kakipah in ahi. Jongle, kapu le kapi hi, thil neocha cha kaga bolpeh nom in. Kachate sese jong kei chu nangho khat le ni nahon kei vang chu. Nangho min lou te na che lou. Kei kamin lou te hi kin nei ding hita kaji kacha jouse kan pui jou kei ahi. Kaji kachate hung un lang. Kapu le kapi hi pon neo neo khat kan pe nom in. Kachate ne chun lim ni hung kap ven lang kanu hung un lang. Min lang. Nang hung jeng o. Nangho na sil khom sah un, numei chu numei ahin, pasal pasal ahin. Pasal pa hi, a hero pa hi pon khat hin silpeh hon in katin. Ken kapu hin kisilsah in tin, kapi hi kanu veng kisilsah de. Bung khat akichai in tun abung nina lut kit utin. Chanu Tidam kasopinu Ningpilhing, anu umlou nunga, mitlhi pumpuma lekha ahin sima. Tuni nikho a, api le apu, kin loupi kibolna nikho a, ama jong class 10 sangtah ahung pass na chunga, kei toh, a u jong kakipah behseh in. Hiche hi pon khat hin ve hon katin, Ningpilhing hung in lang. Kei vang chu pon ve hoi katham lou e. Lekha ha sim lang mitlhi puma chan na lhun, na lhun a le, na mitlhi thi hul le chun tamtah a na pass e ti chu kaga sei nom e tin. Chan chu keini pha hi intin seikhel, seival um le, kapu min in nei ngaidam mai un tia dong tau e kasei nom chan chu tante. Nu Lhingneithem Khengjang, ama phat lo din a ko te. Kipa um in, tuni phat hitabang phat loupi tah in masa upa Pathen amasan thangvahna kahin pe in. Kipa um kasa mong mong in tuni a kin thupi nu le pa hitabanga thil nahin gonpeh u, agonpeh ho, chate ho jouse chunga jong Pathen min in nachung cheh uva kipa thu kahin phong in, amani jong avang hon aphat in, nu vangpha, pa vangpha ahi hon e ti hi kaga seidoh nom in. Tuni hin ken thil loupi tah kape nom in ahivang in imacha kapeh jou lou ding ahi in. Kapau chu hung hen lang pon khat hin silpeh hon in katin. Tuni Margaret apa sit jong hi kahung lhun a kahe in. Amasang chun heleng pha ding ahi in, apet tah a kahin het ahi in, ahivang in. Tuni hin ama jong hi thil neocha hijongle kape nom in. Helen chunga jong kipa thu kaphong in, anu um hijongle achate hoitah a ahin vettup ma them ajilsah a. Tuni lolhinna le pachanna ani ho hi Helen apa chunga adehset in kipa thu kahin phong in, mabana jong Helen in achate hi Pathen a apui a, themna chihna a apui khangtou peh ding in jong Pakai mina kaga tep nom ahi. Tuni hin kanu le kapa hi pon khat akom in hin silpeh hon e katin, Margaret ken pon ve khat hin pe in katin. Tamtah kasei nom in phat jong akino tan seithei akihi lou jeh chun. Kakipa vangin kakipana thu hi abonchan kaseidoh thei poi. Kahin seidoh thei khamkham chu, adih a um a le nakipa soh kei uva, adih lou a um a le kingaidam diu ahi ti chu kaga seidoh nom ahi. Kipana jal a pon ahoi jong ahipon, pon phacha hijongle kanu le kapa hin silpeh hon in kati. Margaret hung ding in lang, nanu ken ima bolpeh thei kanei poi. Hitabanga thepjilna lampanga Pathen in nahin puiya, pass na lolhinna sangtah ana nei, kakipah vetsahna in pon ve khat nahin vepeh in kati. Tunung tuma a, napa seh seh toh hijongle chun, ha pana nahung pana chu sanga loupi tah a napa seh ilop kit teng uleh, hoitah a nasatah a kipa thu isei kit diu nachunga hi kakinepna kahin phon e. Ajo teng le haosa thum houlimna phat neipeh diu ahi. Chim masang chun phondohna khat nanei u hite. Sir Sunminlen le a inneipi hoiya tou ham, hung dingdoh hon le kipa umin. Pu Munlam. La hon ading e, kipa ume. Ga dindoh sah nau chu chanu Ningpilhing boarding a ana umna te ahin. Chea chu tuni kho a hi kipa a lam a hoi jong melmo a um jeh a chu ga dindoh sah u hintin. Abana hin Nu Hoineng nungsangte houlimna phat ina peh diu ahin, chujo teng le Khengjang haosapu ahin, Thomkholui haosapu ahin, Munpi haosapu ahin. Eina kigotpeh uvin tin, tun Nu Hoineng nungsangte houlimna phat lo dingin nakou hite. Go hung nai cheh cheh le kino lou ji ve pon. Kino e tia bol khel kit ding chu la kamu kasan. Sao tah sei louvin, kasei dinga kalom chu, tunia nungsangte kiti a le nungsangte lah a hin het dinga phapen chu Napu Mansei ahi, ama hi igal lai uva Meitei ten in ahal chai phat uvin Manipur a um thei tapon. Tun Kolkata a um in, janhi chu aneo pen pa beh kati le Bangalore a um in, kakihou thei pouvin. Ahinla Makouchinga pan ahet het in janhi in phone in, vanleng a kahung lou le phat kan lap talou ding ahi chun katute sese atom ngainau, athilpha bol ho jouse hamphatnan vang phatnan hin jui u hen lang, chule ka u teni chunga kipa thu tamtah kasei ding ho jouse jong kei thakhel in asei in atin, chuchu chomlam tah a asei jouse kahin sei ahi. Banin, sei bang uvin, eiho hi custom neite ahiuvin, pasal ijat, numei ijat um jongle mi upa kingai ahiuvin. Mi upa pen pa chu ahung thei pon hijongle, ajo a chu langa hitou ahin, ache hitam iti ham, ana jam tan, tou te hijongle. Ama chu Mansei dinga, tunia houlim ding, mi upa pen pa, kani Hoineng a dinga hi kingaina hi, ama dinga amou te hin, ani na khat na sei jong jong phachom pon tin. Ajo va ato te na chu imu diu ahitan din sa da tau te le. Akiphalam in, nahoulim de kiti le. Ijat hijongle tuni hin nungsangte lah a pute, kei hilai a cheng kahi jeh chun, ijat lhah chen gei chun imacha gel dingin kagel pon. Houlim ding jong kakigel pon. Ei chu bol thei thei bol ding jeng khosung hina. Ijemtia sa sem dinga lhoh jongle sem ding jeng e ta, tu jingkah a chu kaga che le, thu hilou beh khat ti chu kei chunga hung lhah ding hi kaja thim hih uvin. Ahivangin, jam ding le khosung mi ahin, amo kasan. Hijeh chun, tunia bol thei tamtah um jongle, kipa thu tamtah kasei nom chu, kani in nasopi, napenpi u le nao ho, tuni hung ti jongle, amou nu ahung in, chule, hilai a, Na sopi chan jong ka um tin, tuni hin, ka sopi um soh kei tia, jou a na sei bang. Na kipa na kidol doh ding hi lang, chule na lungmon na kipan doh ding hi lang, na sopi a kan sei tin, na ya na wai. Ka sopinu vin, nangho insunga, ahung lutna, ipu ipa custom dol a chu, numei in, aji neina a chanu chapa ahil lou teng le, anungsan dingin jong jumna ahin. Ka sopinu vin, na insung uva chanu chapa nahin uva, mi phung cheng thei a aum jeh in Pathen ka thangvah in. Hiche chung lum a chun, ka tute sese hi. Ka tute lah a pasal ho jouse, numei ho min pha pong kating, aphamo ve kati ahipon. Khangche dol a, ka tute pasal ho li hi, tuni chan gei hin, kei jong kum 22 lhing tan chulai a ka chen jong. Tuni chan gei in, apute ngailutna le khosung u le nao ngailutna, atang deh pon, Pathen lungset jal in. Tuni chan gei a hing le dam a agom bu kipon, anu apa, api apu, u le nao ho chengse angailut jal uva. Ahi deh a, Helen hitabang thil ahin gon hi, Helen gol seh seh ahipon, nabon cheh a na kithokhom uva, nabol jeh un nachung cheh uva ka kipah in. Keima tan jong ka kihet tapon, ngatang katin. Ka kijah thei talou pi la. Ka seinom tamtah um in hijongle, seisao le, neimu nom lou ding ka ginchat tan. Tuni nikhon, pi le pu hin a ka bolpeh thei aumpon hijongle, apute ho ana nganse leng, ham, vaijep ding ham kati a ka gel ahin, ahinla ka nu vin ipi hijongle, atute tuni Heni le Hegang chu eini hina a themkhat te ibol angai e ati jeh chun, ponsil khat, ka dam pon den pen chu ka loinun hin silpen tin. Chule ka ninu jong pon ve hin ve pen tin. Hiche lah a apute hina a Chongneo jong hung doh in tin, abol ding khat, thilpha abol ding khat hung bol in tin, chu keiho phat a chaina hung hi ding ahitai. Ka sot jong le han gol ju ya hoi ma potdoh hi le tau mipi hi. Kipa um in. Ta chu sei bang uvin. Ajou phat teng le apu Mang chun hung houlim kit ding ahin. Ahivangin kei bolse kalval a hi lenjo bol tei ding ka tahsan in. Apu um ahin, ahivangin apinu in neocha khat hijongle Margaret jong chu kipa thilpi peh da phalou da ham atin. Hijeh chun Margaret jong thil tamtah la kipeh jou pon, pon ve kive peh le la, amo pha jong hi uvin tin, tulai toh ka len ta uvin, ahithei a le, den cheh jong kiti le kati hon jeh chun, Margaret hin lang. Kum pe tang in a. Yo la sunga chu sum hi sa na te den cheh seh seh soi kikai lou lai. I bol i toh ho jouse sei khel sei val a mai a kingaidam utin, agu ju toh, kalunggel umlou toh, kakipana thudol a kaga bol. Chule, Tani dinga jong nungsang tuni nikho hin, khom hao tah ding hijongle, lungmong selin ka um nauvin, Pathen phattheibohna chan jing hon jing ahi ti hi vang kahung thumpi nau asei nahi ta. Aban na chal kit u hitin. Tua hin houlimna phat mun in thum a phat mun lo dinga Khengjang Haosapu phat na pe masapen u hite. Amasapen pen in nikho pha eipeuva, Pa Pathen thangvahna eipeuvin, goju jong hi lungdong poute, Pathen phattheiboh ichan nau ahi. Tuni nikho hin kagel a hile, tunia Pa Tonsat teni hi ka ot cha lheh jengin, eiloi hin amani banga hi kichen kum, kum 50 hung kimang thei ding ham, kimang mo ding ham ti hi kihelou ahi. Ahinla amani tunia kichen kum, kum 56 aman thei hon hi kakipapi in ka otsa in ahi. Tuni hin kei in seinom chu khosunga dinga custom chule vice chairman Khengjang kho a dinga apu ahin, hilai Bongbal a ding hin sima tah in nei nei ti hijongleu chun, Khengjang a dinga vang chu atohmun neolou ahi ti kaseidoh nom ahi. Hijeh chun tuni nikho a Paolal le asopite chengsen nu le pa kichen kum, kum 50 lhinna hin manpi thei chate ho katonsahna dinga achate ho Pathen in phattheibohnau chunga kipa thu kahin seiyin, goju lou hile tampi seinom um ahin, ijou a isei bang uvin, asei masa langa ipan le kanunga tamtah um ding tia ikiphat lam le, anukha langa ipan le mipi vet le, atou chim gam in atou ahe he ahile, thusei hi ahahsa lheh jengin, hijeh chun tampi jong hin seida tang katin. Tunia Khengjang Village South khopi a katohkhompiu, sopi Paolal dinga anu le apa kichen kal kum 56 lhinna maicham asemnauva Khengjang Village South khopi in jong kakipapi uvin, hijeh chun kipa thilpeh khat kahin pe nom uvin, tohkhompi ho hung dingdoh uvin tin, kei amina chu Khengjang Haosapu itiuvin, Khengjang Village South khopi ho kahung kitol chai tokah uva midang ka-ot lou diu ahi. Abana, tun tohkhompi ho hung dingdoh uvin tin, nu le pa hung dingdoh hon henlang, tuni nikho kichen kal kum 56 lhinna kipapi vetsahna in, Khengjang Village South khopi in jong kipa thilpeh kahin pe nom u ahi. Keiho jong hi tunia katohkhompiu sopi Paolal jal a hiche lai mun a hi keiho jong gunchu tah a kahung u ahin, eipi jongle akibol khamkham hi ilunglhai diuvin jong kahin temin ahi. Tua keima hinan jong pon khat kasilpeh nom in, hijongle VA secretary pan keima khel a ahin silpeh kit ding. Achubanin VA secretary pa in chomcha khat phat ahin lah kit ding nalai e. Hichan chu keima phat hitan tin, Margaret chungchang in themkhat kasei be nom in ding tadi o. Khengjang kho a sikul a kai kai in hilai a maicham lolhinna maicham kisem hi vang kalung oi thei lou ahi. Khengjang a hahsat lai nop lai sea Khengjang hi a tunia lolhinna Bongbal a kisem hi kalung oi thei lou ahi. Ajeh chu kakipapi nai. Khengjang a kibol hen lang tunia la sang tamjo kihi mai thei hi. Hia chu Margaret hi ken jong kakipapi in. ahung lolhinna chunga ima peh jou vang kanei poi, hijongle tunin ama chunga kipa thu chomkhat themkhat jong kasei nom jeh uvin, Margaret jong hung ding uvin tin VA secretary pan phat hin la ho. Abana dingin Thongpholui Haosapu phat napeh ute. Kipa thusei ho jouse jong amasang langa ngansi tang kate, kipa thu jong seida tang kating. Banner la che ute. Banner second line a che masa utin, le apan utin, apan teng le chanu. Amasapen in chanu Niamthiling, lungset tah in langa hung ding in lang, keiho koma nalolhin kipapina neocha hung kisan le chun kadei ahi. Ani channa in, kapu ahin, kapi ahin, mi jouse a dinga, tuni chana pa, chuteng le nu title, kum 56 lhingset, ahilouleh valle iti di hon na. Dettah a, nana tuh jing hon, nana tuh jing hon hi, tunin, Thongpholui a cheng nasopite, ahilouleh insung mite ho, mi themkhat, ahilouleh acheng khomte chengin, kangailutnau vetsahna in, cheng khat cheng ni kahin donkhom uvin, kipa thilpeh neocha kahin joi uvin, lungset tah a neisanpeh diuva kahin tem nahi. Lungset tah in hung don uvin lang, kapa in kipa thilpeh chu hin choi lai hung pehpeh leu kipa um inte. Kakipah e, keiho phat chan chu tante. Abana Munpi Haosapu. Amasapen in hinna le damna ipeuva, i Pau Pathen thangvahna kapen. Chule tuni khoa kapi le kapu le insung mite ho ngailutna jal a hung kalsong khom ho jouse nabonchauvin kangailutna le kajana salam kahin pen e. Tunin KSA hon chu san laitah a tiuvin, chu hi asan abom um ham jong kahepon. Ahinla, kei gel dan a chu san lai kiti hi, chu khoh laitah, akhoh set laitah dinga kagel ahin. Hiche phat laitah a, hitabang program hin gonga, loupi tah a hin sema, naote ho jouse jong kajana le kapachatna thu kasei uvin e. Kei hi kapi le kapu a dinga tu masapen kahin. Tunin kahung lhun le kiphat lam jong um kasan, kipa jong um kasan, jachat jong um kasan. Hitabang kin loupi tahte ho hi pute in umna mun chom chom ahi jeh a hi imin phah lou jong hintin. Hitabang hall ho le toh ding tham ding ho jouse hi keiho ucha ho mopohna idol ahin. Ahinla kasei bangin umna gihna touna chom jep jep ahitah jeh a hi pute hon jong akiboi toh ahetthem diu va hi eimin phah lou ahi. Anikho jeng jong program masangin akihung thei pon, chief guest dan dan in program kipat masangin ahung kithong in ahile kiphat lam jong um kasan. Tunin kum 56 kapi le kapu in kichen kal aman hon hi ivetna ahile kipa um lheh jengin. Chuhsan lai hi da henlang mi tamtah gal le tol jeh a neh le chah buja hinkho man aboi nung sanga jong Pathen in hitabang kin loupi tah a bol thei dinga insung phattheiboh a naote ho jouse damna apeh jeh in avel avel in Pathen ithangvah uve. Kei jong ahi dan dan in munpi lang jong kho le veng ahi jeh in akidalha theng thei pon, kachapa alenpen le kamounu tukah Lasi thinglhang a aum le kei le aneopen pa chunga pa in Zalen phai a Meitei ngah a kakium hon le tuchan gei vang chun kangah doh hih lai uvin, ahinla kidalha jep thei pon. Ka inneipi le katute school kai ho sese tuljan ka in uva pansat kit le tunin jong insung kimin kahung thei pouvin, kachangin kahungin, kapute min hethem diuva kahung tauve. Kipa min tunin, maicham i sem u hi, ka pi le ka pu a dingin, thintui kiben ahi hen lang, he le vo salna hi hen lang, thisan kilen ahi hen lang, hinkho thah in pang hen ti hi, atupa hin adol a kin jong ka deisahna ka ga ti ahi. Hijeh chun tunin bol thei ima kinei pon, ka pi le ka pun kum 56 chan Pathen lungsetna kichen kalna man hon hi, kum 100 lhinna centenary jong na man thei hon ding ka nom in, deisahna jal in, pon khat kin jong ka pi le ka pu ka silpeh nom in, chujou teng le, keiho hi atute pasal gup ka hiuvin, thinglhang langa phet khat aum le ahung thei lou um in, Henlin te nupa jong ahung thei poi, achapa Mangminlal ahung in, Lunjang te nupa toh ka hung uvin. Sarkhaochul a, aneipa ahi jeh in hung mat lhai in, ka kihou man thei tapouvin, ama jong chu, keiho hin ka koval diu hi nom behseh lou, aman ma hin among mong a, phat akilah nom jeh chun, Sarkhaochul kan pha doh uvin, chun ahi ti jong le amasa pen in kin, ka pi le ka pu, kisei bang uvin kum 100 chan. Program kiti cha i man thei uvin, hitabang program ma kei jong, family theng hi jong le kahung jao thei uvin, adol in, kipa thu kasei in, kasei bangin, ka pite le naote ho jousen jong, mi ho thim u ti kahet uvin kakipah e, kasei khel ama le, mi ngaidam tauvin kakipah e. Nungah ningpi lhingpute pha napeh hite. Henu le hepa ngailu a hung kalsong ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Tuni nikho hi eiho dinga hi kipana nikho ahi. Tuni nikho a kipah lou chu iti jongle kipah taponte ti chu ken kakigel dan ahi. Kagel in, tu chunga hi akiche lou a le, kimo thi ding pa hi phamo kisa in, naote hon jong phone a in seipeh nauvin. Kipah tah khat chu, gelphah lou laitah a, insunga lolhinna hung chante ho hi, Bible thusei khat kageldoh umin, pastor vang chu kahipoi na. Hoiya kona eipanpi u ham tin keiman thinglhang lam kave ti kalungthim a kilang in ahi. Amaho jong hitobang hi changphang kati, hitobang hi neikhang e ti hi ana kigel lou laitah uva Pathen in achung uva phatthei aboh ahi ti hi kalai in. Kakipapi behseh a kei jong kaji kacha kahin kipui a, ka inko kalou ko kahin kipui a hung kai uve. Ti chu tuni nikho a insung mite ho le hung kalsong ho jousen hetpi diuva phat masa kahin seidoh ahi. Henge, thilpeh hi ajat ajat na hung kipeh thei ahin, sana le dangka hung kipeh thei ahin, thu le la hung kipeh thei ahin, ipi ham, tulai in neopen a sei dingin naopi ho bang ibol lai le min achate, anaote, gari, alo, adu, tamtah kahin peh te ho hi kangaito in, eiho chu chu bol jou ding te hipouvin. Ken tuna kagel thupi pen tah le kagel khoh pen tah chu ipi ham. Tuni nikho a hi, henu le hepa kum 56 akichenna maicham a che ahi jeh uvin, amani hin ipi asei em ti pa hi ken kagel in ahi. Ipi chu abol hon ahile, Damthei hon a, ipi chu bol le phathei hon ham ti pa hi kalungthim a aging in ahi. Hichun ama hi, hepa bang hi, henu bang hi, mi banga mi setna bol hi henlang ahilou le, adu adu ni a, anop nop a hinkho mang hi henlang le, sotna thi mai thei ahitai. Kagenthei hon e tia asei hon pa hi, Pathen in phatthei abohna sang pentah, ahin sotna pentah ana kalah ahin. Amani banga hinkho mang leu hen, tuni iche nau te kitoh pen ding ham tin kagel in ahi. Hichu ahin jou in kiben le angam nau, kanaopa ka Kamboi ahin sei tan. Thil jouse hi, ikigot dip dip ma ibol le pha ahin. Kigotna jong chu imacha kanei pouvin ahinla, program hun hi ahi chu khat sei kit ing kati. Margaret, itunu, ahung lolhin ni hin, kei jong kakipah behseh in. Ipi ham, sei ding helou jeng in kaum in ahi. Thil khat kasei kit leng. Kei kachanu Lhingneichong khu tun ima kibol doh hi hen nang hijongle. Lekha bol thei chana kan bol, sim thei chana kan simsah a. Matric ahung pass ni khun kakipah behseh in, U Lunjang te gei na kanao a nu kakitoh, kakisut khan ahung ding chan in. Hiti chun hinkho kamang e. Hiche nikho chu Margaret te pacha alolhin nona chu ageldoh in katahsan chu. Ahin, amani go kihilouvin apite, apute, apate jouse kipah in. Ahivangin imacha bol thei kinei pon. Pathen henga itaopi kalval in ima bol thei kinei pon. Ahin apite, apute ho toh kakihou le. Margaret hi insunga kou tin. Tu hijongle. Anou khat chang le kithao tin. Maicham a semkhom u ti ti hi kakihou lhah nau khat hi. Hiche nikho chun Pathen lungset in kho jong pha in Sakangbupi langa api le apute ho jong uvin langa Lamka langa api le apute ho kakisukim chan uvin. Insung mite jong hetlou maithei uvin, guhthim cha khat in, teso hon, phung min ga, phu ga ga kipah tale, lungdim boh kamsim ati bang khun, guhthim chan maicham kasempi. Hiche nikho chun, apite hon jong, pe dinga lom u pe uvin, kipa thusei a, sei dinga lom asei uvin, apute hon jong kajo kham kham uvin, hiti kipa thu kana seipeh tauvin. Kipana thil, kipa thilpeh jong kape tauvin. Tunia vang hi, ahin, kakipana len pen tah chu, insung mite in, akibol te ho jong chu hun sah talou a, ngai be, ngaichat be nalai a, tuni nikho a, Margaret pute tia, nin kona chung van na chung cheh uva kipa thu kasei kit nalai uvin e. Chuni jong chun bol thei, kabol jouse chu kisei nang le nal lou ding ahi jeh chun, online a YouTube a ana ve tauvo chu chu. Ahilou le, guhthim a henom tantan a retail henom hon min phone thei ti kasei doh nom in ahi. Hichu ahin, maicham tuni program ni ahi chun kathusei dan chu nia kahin sei le kasei chop chi den in hethem u hitin, tuni chan geiya Pathen in, henu le hepa akichen kalhon kum 56 ding ding. Boina hahsatna ahilou le, genthei le chom chom jongle, thina manna toh ahin chom khan hon a, nupa kilungtoh tah a ahung chen thei hon a, achule tuni nikho jong insung miten, atute achaten lungkitoh tah a, henu hepa tah kipa thilpeh ibol theina te ho hi, Pathen phatna ijal le ahi ti kihet jal tunin jong athah beh in Pathen avel vel le amani jal in kathangvah in ahi. Hichu ahin, thu tamtah kisei hen lang le abana seidou mi pi um nalai jin, tuni nikho hin, kakihouvin, insung mite kakihouvin, kaloinu in, henu le hepa kipa thilpeh tuni nikho a peh ding. Kanu Nemin, Bongbal a um kanu Nemin, Margaret thilpeh neocha cha ahin peh hon hi, ahin peh hon ding, chuphat le kei phat achaina hung hi dei tai. Tuni amani chung doh hon intin, Malno jong chung potdoh lang, le henu jong chung potdoh lang, nabol ding uva kilom, hung bol cheh leu chun tia kahin kou nai ve. Keiho bol thei chan chu tan tin, i kilungset nau le i kingailutna u. tu le atonsot na dingin Pathen in phatthei boh peh tahen, kakipah uve, chan tante. Tilkhouna hi nunga Tilneilen aman eilahpeh diu ahin, ama phat masang chun special number nunga Hatneihoi ama phat napeu hite. Vahchoina dingin Pakai Pathen. Phat mun hin lahpi diu hitin, ama phat na pe u hite. Pakai phai. Phat jousen. Pathen thangvah in um hen lang. Tuni Pathen sem nikho ahin. Tuni hi Pakai sem nikho ahin, chujeh chun hiche nikho ahin hapan kipah u hite, Psalm number 118, chang 24 na a, ipu David in asei chu igeldoh uvin. Go le dai jong Pathen in eipeh u ahin, nikho jong aman eipeh u ahin. Mi hijat kikhop khom theina eigonpeh u jong ama ahin. Abona Pakai phatna jal ahi jeh in avel vel in thangvahna ama ipeh u ahi. Tunia, henu le hepa hinkho, hin chinga phatthei hin boh a, kum 50 le kum 6 jen hin chenkhomsah a phattheina, hamphatna tamtah hin pe a Pa Pathen, avel vel in thangvahna ipeuvin, chanu, inaonu, Margaret, class 10 hin chaisah a jong Pathen ahi jeh in, Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Tunia, tilkhouna thusei dinga naote hon in gon u hi, asei them e ahilou ahile, aman sei hen lang le kikhangtou vinte tina hi behseh dingin kagel pon. Unu khat kanei uvin, kasopinu ka unu hi, mi lah a khatvei beh kidindohsah hen ti dan ahi. Ahin gel uvin kala in kakipah mama jingin, insung ikimuto teng le atamjo hin, vangset hamsetna le kana le lhilonna jengin akikimuto in, lungmong lhamong in jong kipa thu jong akisei khom man pon. Ahinla, tuni hin naote hon, lunggel themtah a ahin gel uva, hitobang kipana program ahin gondoh thei jal u hin, kipa thu sangtah in hiche kin hin gongdoh Lalboi le naote ho jouse chunga kipa thu kasei in, chuteng le phat mantam tah keima jong in chansah jal uvin kakipah lheh jengin ahi. Ipi jeh inem tia ahile insung hi Pathen jal in muntina kikithe thangin kimutona phat jong umpon. Isei bang chun ikikimuto jongle, lhailen in ikikimuto in mitphe dao tobang in, lhilonna le kana ngen a kikimuto jeh hin, hahsatna tampi akitoh in, mi jong akikihe thei pon. Chapang neocha cha ho deh deh hi koima kahet aumpon, kahung lhung vah thouvin, koima um masangin laidung a hin katouvin, chate ho, naote ho, aum mitmet uvin, ahung jiuvin, happy, happy, hung tiuvin. Ken jong, aban ban in kakihoupin, koi cha nahim, tia kadoh le. Aseiuvin, anu apa te min aseiuvin. Chuphat chun ken jong, nanga dinga na malen kahi, nanga dinga na ni kahi, ti ho chu na. Hiti ho tobang phat chu kingaicha ji ahi, ahivang kimu theilou ahi. Jeh a chu kikou ji jong hi aboi aboi hitan. Hia chu ichate dol, inaote dol jouse jong chun happy eiti uva ahile, idaicham lou a chu hoi ti dinga um ahitai. Adeh deh a, kaluchang lang hi avet uva ahile, mi jousen, nungah gollhang ho jengin jong happy, happy eiti tauvin. Akhoh deh poi ahinla, eisah dinga lom ho mong mong in eisah khah lou teng le hin akipuna jin, midang ho chun iti eikou jongle khoh kisah lou ahi na. Kaga seinom louna pentah chu tunia, kanu le kapa le kanao jal a, naote hon kin loupi tah in gon uva, u le nao, insung mi, nu le pa, pi le pu, hijat ikimuto thei jal uvin, ahung kalsong ho jouse jong, nabonchauvin, kajana le kangailutna salam kahin peuvin ahi. Go le dai akai in, nilhah lang jong ahitan, phat jong umtapon, tilkhouna thu jong, ipi jong kisei behseh pontin, hijongle kipa thudol themcha, phat masan kahin lah nomin, chuna dinga chun, tuni hin, kanu le kapa hi kum 50 le kum 6 damsel a hinkho ahin man hon hi aloupi mama jengin, mi tamtah in amu nom ahin, koiman amu jou behseh lou ahin na. Amani kum 50 le kum 6 damsel a hin kichensah hi Pathen ahin, Pathen phattheina ahin, lop dinga lomtah le Pathen thangvah dinga lomtah naote hon lunggel themtah in gel lou a hiche kin gon ahin bol u hi avel vel in kakipah lheh jengin, kanu le kapa jong hi pachat umtah ahi honin, jeh chun Tuni hin kum 50 le kum 6 kikah hi golden period ti ding ahin. 25 hi silver ahin. 25 le 50 kikah chu silver period ti thei ahin. Kum 50 le 60 kikah golden period aman hon sung hi kum 60 hung lhing hon hen lang hile diamond hung lhing hon ding ahin na. Tunia insung mite hon, adeh deh a, naote ho jousen ka wish nom u le ka deisah u chu, ka nu le ka pa hi Pathen in phatthei boh jing hen lang, golden khang ahin chai hon teng le diamond jong hung lhung hon le ti hi ka deisah u ahi. Gold sanga chu, sana sanga chu diamond chu mantam cheh kit ahin na. Hiche phat jong chu ahin mu hon ding hi ka taonau le ka deisah u ahin. Jeh chun Pathen in phatthei aboh hon a, tunia, henge i kipah behseh jongle mitlhi along ji na hijongle mitlhi chu kipui mangsah lou ding ahi. Kipana a i jo jing ding u ahi ti hi. Ka nu jong tuni hi ana dammo thim in jingkah lang chun, i vetna hile anang cheh in, ahinla nilhah lang hin ka ven ahile mai hung vah cheh cheh tabang in ka mu in, tuni nikho kin gona kona hi hatna thah chuteng le kipana ahin nei be hon ding hi, nasatah in ka tem hon in kinepna ka nei in ahi. Chuteng le chanu naonu Margaret jong lolhinna sangtah ahin nei hi kipapi um mama in, seibang chun apan ahin khoukhahna ho, chuteng le aputen akhohsahna ho, apute le apite le apa, chuteng le anute apate adang dang ho, chuho jouse insung miten akhohsah uva, ahin sin uva, ahin khoukhah uva, tunia matric first a hung thei a, aban simjom thei dinga um hi kipapi um mama jingin, mabana jong Pathen mapui a, alunga atup ipi ham khat hung hi ding hi alunga atup ahin, hiche chan gei jong chu Pathen in apui a, amusah ding hi i taonau le i kinepnau ahi. Chujeh chun kei le Kipgen veng langa um naote ho jong, ka hung soh jou pouvin, Khominthang pa te pa cha jong aumin, ahung hon in, hijongle thilpeh hi, naote ho jouse thalheng in ken hin bol jengin katin, Mamang jong che le vale, fel jou behseh lou ahi jeh chun, ka nu le ka pa, chuteng le nao Margaret hi kipana jal in pon ve pon sil hi, nam pon hiche hi kahin peh nom uvin, kipah tah a hung sanpeh ding uvin phat masapen in kahin temin ahi. Ka gel gel in ahile, houlimna ho chu ka ngai in ahile, adeh deh in ka nu le ka pa houlimna ho ka ngai a, ahinkho thusim ho ka vetna ahile, Pathen thangvahna hi, Pathen thangvah dinga lom mong mong ihiuve ti hi mu thei in aumin, Psalm number 103na a, Pu David in, O ka lhagao, Pakai choi-an in, ka lunglai gil a cheng jousen amin theng choi-an un. Phatchomna napeh ho sumil lou jen in, ati hi. Tunia hi Pathen a kona ka nu le ka pa insung Pathen in phatthei abohna ho hi sumil in aumpon ahile, avel vel in Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Aban teng le ahung houlimna hon a kona ka lungthim a hung kilang chu ipi ham ti ahile, ka pa hi mi kicheh le mi kitah khat ahin ahi. Mu thei in aumin, alhagao hinkho, atahsa hinkho, ijakai ho, chuteng le ka nu hina ho ivetna ahile, hiche ho jouse hi kitilkhouna khamset ahitai katin ahi na. Ahoulim dang dang hon ahin minphah bang uvin, naote ho jouse, adeh deh a tunia hung kikhom ho jouse dingin jong, Kanu hi taomi ahin, atu achate taopeh jing jing ahin. Hijeh chun, vaikondoh jou hih jongle, atu achate hoilai a um jongle, kei jeng jong hi, kei kapenna kanu um tahih jongle, ama um jeh ahi, aman eitaopeh jing jeh ahi, ipi ham kikalsong jing ahi. Insunga hin eitaopeh jing u minu phabep aumin, hiche ho jal a hi kikalsong jing ahin, hiche ho jal a hi Pathen lenggam na kitong jom jing thei ahi jeh in, tuni hin kangaito na hile, kanu hi nu mantam mong mong ahi. Insunga chate, tute, moute, kabonchauva, kakitilkhouna diu le kakihilna diu chu kanu le kapa hin example akoi hon ahitai ti hi kasei nom in ahi. Vetjui dinga amani hi um ahitai. Chuteng le jui ding amanin eikoipeh u ahitai. Tunia hi kapa hinkho thusim ijauvin achangseh a pasal ahin, Pathen in abah hijat asem a, ajou lang teng jongle naochongnun la asem ahin sah ding u thu kajan, kangah lel in ahi. La chu kana jing ngai khe in, nge kasa mama in itih le hung kisadoh dam ta kangah lel kei le, achaina lang ding ahi tiuvin. Ama chedoh ho chun la ngeitah chu mi sabol diu ahin, hijeh chun thipchet in namu hitin. Thu kisei tamtah jouse sanga achaina pen a special number hi ngei chungnung ding ahi ti chu kinemtah na nanga diu kanom in ahi. Achangseh a umpa chu Pathen in bah tamtah asempeh ho hi. Ipi jeh ham tile, Pathen phattheibohna hi mihem hi kimoh chanchan lou ahi na. Koimacha chonpha kiumpoi. Ahivanga kitahna le lungthenna le dihtah a hinkho mang ho hi Pathen in vang asumil poi ti hi na. Amatah in jong aphongdoh in, muthei in aumin, kipa um kasa mama jengin ahi. Aban tengle, aguchuna le potthona, athahatna ho, gunchu tah a natohna ho, Pathen lenggam a dinga akimanchahna ho, miho Pathen thuhing apehson nom dan le ahil nom dan ho kum 40 val Pathen thuhil a hung panna ho, koiman tolop apeh jong hilou, voluntary a Sunday school a Pathen thugil ahin pehson ho hi, aman peh ding le hoiya kipe jou jai ding ham na. Hichan geiya Pathen ging mipa, kitah mipa, mi pontho, chuteng le hitobanga chu jangpetna, thusei le vaihom them mipa inei u hi, tunia insunga tu le chate ho jousen ipau ipu hi vetjui ding mong mong ahitai ti hi igeldoh jing diu kanom in ahi. Hijeh a chu, eiho jousen ipau ipu khonung hi ijui teitei ding u hi tunia, hiche kin ibol lonau aga chu hiding ahi ti hi kakoi nom in ahi. Chuteng le ipiu inu jong hi kasei bang chun Pathen a tao jing minu ahin. Chuteng le nunnem tah le hoplen tah a insunga atu achate jouse, amoute jouse khentum umlouva, ama a kona peng atu achate keu hilouva, sappao a extended family ti chu keiho jouse geiya eihuikhom thei u, kamdam u nema eikaikhom uva, eitaopeh jing uva, chuteng le eihop jou jing u minu kanei u hi kavangphat u ahi. Kei kapenna kanu um matah a eidalhah vang uvin, chulaiya kanu hi kamu ji teng le kalung among chom jin, ajeh chu ahung phal dan le, aguchu dan le, ahoplet dan hin, kalungthim atongkha jin, kakipah mama jin, Pathen kathangvah chim thei pon ahi. Kanu hi hinkho Pathen in kum tamtah pe hen lang, damna le hatna hin pe kit teitei le ti hi kataona le kangaichat ahin, ajeh chu hitobang minu hi keiho insunga dinga kikhah tah ahin ahi. Keiho insungin ama tobang minu hi kangaicha jing uvin, ahin dam kumkho la atamjo ache tan, ahinkho mollep gon ahitan, kangaito na hile. Tunin, Naote ho katilkhouna nom chu, insunga inu bol bang bang ibol ding u hi Pakai minin katem uvin ahi. Inu lungput bang bang iput uva, taona gut chu a, mi hoithem ahi banga hi, eiho jousen jong inu ipa ingailut uva ahile, amani bol bang bang, amani lungput bang bang, amani natoh sanga phajo le hoijo tong ding le bol ding le, chuteng le seidoh dinga hi ikigo ngai e ti hi Pakai minin katem uvin ahi. Chuti hen lang hile, amani jong alha hon dam intin, lungmong tah a kicholdo hon ding ahi ti hi kasei nom ahi. Ipi jeh inem tia ahile, Pathen lekhabu chu ivet na ahile, nanu le napa kipasah jing in ti chu ana. Nanu jong atehse teng le noise bol hih in, jabol them in, napa jong ging in ati chu. Hia chu, chate ho, tute ho jouse, dinmun a ding ho jousen, tunia ikipapiu le, chuteng le ingailut tah u inu ipa hi, ahinkho lhumkei hon a, lungmong tah le kipah tah a hinkho aman hon na ding hi, eiho jouse khut na akingam in ahi ti hi kasei nom in ahi. Hijeh a chu tuchan in akipana hon ding tampi bol noh doh jing nauve, kipa um in a. Ahinla koitabang abol doh lou jong kium maithei ahi. Alungnatsah le, akasah le, alhasetsah jong kium maithei ahi. Tu le chate lah ahi na. Koitabang ium kha ahi jongle, ta chu ikithah sem uva, ipi ipu, inu ipa hi, ahin kumkho molep kona hi, kipah tah a ikoi uva le amani jong kon ija ihet nam hung thah hat doh kit hon a. Ahinkho hon jong, ajou a isei u golden, kasei khel diamond. Diamond anniversary jong chu tuni sanga thupi jo a ilop peh thei kit u, Pathen in apeh thei ahi na. Hinkho chu Pathen a ahin, hijeh a chu mihem hi idam theina jong aman eipeh ahin, hinkho jong ama khut a um ahin, amavang mihem ilungthim akipa lou teng le ihat ding bangin akihat jou pon, idam kumkho jong kisuchom bangin aum thei in ahi ti chu kasei nom in, hijeh chun all in all a, abon keiya, alhangpi a, insunga, tunia hung kikhom ho, pumpuma jong naote ho jouse, katilkhouna nom chuteng le, kasei nom pentah chu, ahop soh a dingin, ipi ham tia ahile, Matthew bung 6 chang 33 na hi, ken jong kahinkho a, kachepi ti daham, katahsan a, kadei a, kahinkho a, kajo chan a apply kabol jing Bible chang, thon lou Bible chang, proof kamu jing Bible chang, chuchu ipi ham tia ahile, tunia ahung kikhom ho jouse le adeh deh a insunga naote ho jouse dingin kasimdoh nom in ahi. Chuchu ipi ham tile, amasa penpen in ama gam le chonphatna hol masa uvin na. Chuteng le hicheng se jong chu nakipeh be ding u ahi, ati ahi. Chuteng le nabol natoh chan Pakai a pedoh jingin, chutile nathilgon abona lolhing ding ahi, ati Proverb bung 16 chang 3. Chulai hi nao Margaret na dingin kakoi nom in, insung pumpi adeh deh a naote ho a dingin, Pakai lenggam le achonphatna hol masat ding, ijakai jouse chunga Pathen number one a koi ding ti hi hoilai mun hijongle kasei chim theilou thucheng chu ahi jingin, hiche chu ijui uva, inei uva ahile, ihinkho uva, inu ipa jong kipah intin, hepan jong henun jong atup pen hiche chu ahin, hiche chu eiho jousen jong itup uva, inei theina ding uva, ikihambol cheh ding u Pakai minin katem nom uvin ahi. Tulai a kalunga um jing la khat kahin simdoh nom in, chuchu ipi ham tile, in hoi tam jongle in nom lheng jo in na. Jaila tam nante Pathen la lheng in, lampi tam lah a Jesu lampi lheng in, melhoi tam lah a kitahna lheng jo in. Jui dia lampi pha, cross lampi ahi, gou thil manlu pen van gou khol ahi, mouvon thupi pen van mouvon ahi, vangpha ihiuve, vancha ihiuve. Lolhin thusei ten kipana anei, genthei sei jing te agenthei be jing. Vangam ngaite ho chan chunga lungawi. Jesu neite chu lungthim adam jing. Gil kasa mama jingin chila hi. Hichun eiho jouse insunga jong, insung pumpi uva hiche hi, Jesu Christa lhen ding tampi um jongle, Jesu ikilhen uva, Jesu lam, cross lampi ijui uva, hitobanga chu van gou kholna dinga hi ikilhai teng uva ahile, hiche chu ihinkho uva dinga ikipana pen u hiding ahin, amanlu pen ahin, hiti chun um thei leu hen. Henu le hepa a dingin jong tuni sanga akipana hon hi lolhing jo cheh a pilhing ding ahi ti hi kasei nomin, achaina pen Bible chang, insunga dinga, keiho Kipgen venga insungin jong jui dinga, lockdown a patna baihatna kapoh jing u, Rom bung 12 na ahin, hiche jong chu naote ho jouse dingin, abonin sim hih jongleng themkhat kaga tahlah nom chu ipi ham tile, ngailutna alem behel hihen, ase lam chu thetbol un lang apha chu kolchah jing un. Kisopi ngailutna lama kideito kisato cheh in um un. Kigin le kijana lama amasa jo ding kichu uvin. Gunchuna lama thase hih un. Lhagao lama al jing un. Pakai lhachan pang un ti hi kakoi nomin, jeh chun nu le pa khonung jui u hitin, achung chunin cross lampi Jesu nung jui u hitin, mangthah lou hel dingin, Jesu nung akon ajanga jui dingin Pakai minin katem nom uvin ahi. Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh tauhen, kakipah e. Chanute phat koi hijongle, amaho a dingin phat nakoipeh kit u hite. Program chu kavetna le, tute kijihna kamu lou jeh a chu, chanu chu lah chu nung kiding le kiding kha pen dam tia. Kang din ahi jeh in, bol kile jongle kingaidam nge tin, kathum nom lou jeh a chu, a online a kahung kijih lut ne. Kipa misa uvin tuni nikho a kapi le kapu, hitobang kichenkal kum 56 chan hin musah le, eimusah uva Pathen chu thangvahna ipi masa uvin ahi. Jolanga, chanute phatna hi kei chun, kanu lente jong hung jao dam kati le mo chu, haosate langa hung be ngal kit phat chun hung che na tauvin. Amaho chu akino kichai hitan. Kipa um kasah dehsetna chu tuni nikho hi kapu le kapi kichenkal kum 56 ilop u ahin. Chunalai in kapu jong hi, kasungpa jong hi, kaloinu upa, minister a na pan kha kil khel khel hi kagel le, kithangat um jong kasa in, pute ho lo itiham khat ngen ahi jeh chun, insung a jong kaum nom hih in. Apam lang ngen, apam lang ngen a, sa sem thei lou jong le, sa sem kakilem in, an hon thei lou jong le, hiti chun kakilem in. Ajeh chu kapute kangaina in, athuchang sei ho chu kangai ngam ji lou jeh a chu, hiti chu kana kidal khin jin. Tuni vang chu, polanga, sa semna langa eidal doh kit jou lou u ahi. Ajeh chu kapute lolhinna le kipa thu asei kal u chu kana ngalal jing ahin, tuni nikho a isei thei tah uva chu, chang khat chang haimil lou a, jah lou a koi ding chu kanop lou jeh a chu hitia hi. Tute toh ding dol ho chu kihet nosah ta hitia katou jeng ahin. Ajeh chu kapute lolhinna kangainomna phat hi sot ahi tan na. Tunia kajah thei jeh in, pute ho hitobang hin gongdoh ho chunga kipa thu avel in kahin sei kit in. Chule, chanu, kanunga, kanu neo tin, kanunga neo Margaret hi. Lai kalhun chanai kavet le program a chu koi ahi toh kati nalai hi. Ajeh chu ningpi hinga kana het lou jeh a chu Margaret na kahet jeh a chu. Koi pen hi kagel jeng. Khat ga doh ding jong chu um thei behseh lou. Achainan kahin hedoh in kipa thu avel in kahin sei in. Tuni nikho hin ka u houlim ding dol tah hin, ama hin ipi agel ham kahepon. Hap pen an kichen in, lang jong hung phalou, lang jong akhun aum in, sa kasem ding, sa kahon ding ati. In pum not jeng e le, ka u jong chu avangpha in kei jong kachan dia lom lou ti dia, kei tunia houlim ding, kakilom chi jong le. Amun in pi yin ko chu ka kipah in chule kei jong vangpha ka kisan ahi. Ka pi le ka pu hi ka ngaina mama in. Tute pha hi chun, neo khat, bu jong jun, phat chu sao le dong le nei na nga ham ham in lang. Ka pi le ka pu hi munpi a, Kulbung a um hon in, Kulbung a ka um uvin, ken ma ka het tapon ti chu, ka pi masang in tan. Munpi a lhun u le, munpi a ka che uvin, Molbung jang a che u le, Molbung jang a ka che uvin. A toh lou le na pu te, thil a ko a lut jong le lut diu ahi ti. Ka ngaina mama jeng uvin. Ahile, ka pu te jong hin, ei ngailu mama uvin. Ka neo lai te sel chun, jingkah ka tho le, ka pi te toh keiho kipah hi len ko lum ahi. Ka kitho le, khalbi um lou, ni ki lou, ka che jeng. Adang dang ti ta, ka u te ho ti ta lou kei jeng. Hitan ka che a. Thinglhang a chapang hon ahet talou hin lai kon a um kha dem thei pon, tapsa akiti um ahi. Tapsa hi leiset neo khat ka kibeng pong ahi na. Chea chu ka kitung a, anoh anoh dinga ka kium ji. Ka pi le ka pu in, ka pu in bong noi ho chu kinga. Ka don tong ka in ka kile lou e. Ahile, Molbung jang ka lhun kit u le, an ka neh lou le ka pi te in. Vaikon pha ka kuan ahilou le, ni ha jong le ka pi te in hiti chu ka um e. Chu ni to ni ka na tho ve ni. Ni la buina hahsatna ho jeh in. Achom chom in, ka hung kikhen uvin lit mun hin. Ahile tu hin. Keiho em ha lu ma ko bu hin. Em ha lu ma in kan ko ke. Ai sia la ni kei em ha lu ti ti le, ti sa ha lu ti le. Ka hi le wa ni ka ha hi ka thei te hin. Hi chu ka hi. La la ya ka hung nu ma hin, in la. Unify program khat ka nei ding hou ding in. Ka pa ho kun jong hian tin. Ka nunga kun loi ni jong hian tin. KBC, keiho KBC Central Church, kong dam nom lang ka hi. Ka ho pastor ki koi ko ki ko. Yin ni la nin ka ha lu ai. Ama he, USA a Father's Day hi ding a che doh ding ahi ta a chu, yin lu pa ha na di program a he. Keiho Gamlom jang hin, Near West kiti, pate ho, bol hung jao lou, pate ho khat in ka form uvin, chua hi, yin lu pa program ka chan di jeh u chun, jang ha ang thung doh thei lou, jang ha la ka jil u ahi. Tuni la ang ka lhun kit lou le, jing le jing ka, pung 6 le program chu pan kit ding ahi. Chua chu, Christian number tabang ka chan u ahi. Jong le, jo le tute hon, natoh ding tham ding, khat cha don lou a, ja ve ti na sei kha ding tia ka hung kikau masat na hi. Ajeh chu, jing ni pa ka jao lou thei lou ahi, jeh chun. Ka hetsah kit in tin. Chule, aban ahin. Ti la la hin. Mi nu la la in ka vet le. Tu chan gei ka vet le, mi hi ahaona jeh in jong apha a, thilpha bol jeh a kila. Mi pha kila na jong um tin. Chule, ipi ham khat asei thei jeh a. Mi pha kila na khat jong um ding ahi. Ahivanga chu chomcha cha ding ahi. Ahinla, ka pi hi ka neo a pat na tuni chan gei a, kei jong kum 44, kum 5 ka hi ta. Kan kho het thei a pat na, ka pi phatmona hi, tuni chan gei a chan khat ka sei ding ka het nai lou ahi. Ajeh chu, apha mong mong, aphat best, apha mong mong a ka koi jeng ahi leiset chunga. Chule ka pu jong hi, ka pu in eijep kha lou ahi. Ka thu thu a ka bol jeh ka pu in. Ahivanga, khatvei cha eihouse kha lou, eijep kha lou. Mi dang a ti vang, aso vang sose jep ngai na, mi an sen lak lak jeh. Ahinla ka pi in eisen, eisen kha lou, ka pu vang eisen jeh. Ajeh chu, tuni nikho a kimin bol a, ka pu Lian, ka pu Paolienthang hi, ama toh kei toh, keini ka lan hon ahi. Chua vang ahe em talou ding. Ka pu te ase, Kulbung a ka pu te ase chun. Na lan dan dan jong, thil a lan sa na lan e, ei na ti u ahi, kei vang. Chua ka na lan u ahi. Chua ka pu te, ka pu houset na ka na chan jeng. Ahijongle, ei vet dan hi pon, ei ngailut ding ahi. Lian ka pi le ka pu hi, ka ngaisang mama e. Tua na tute hi, tuni nikho a kahung kitol uva chun, tua eidinsah uva chun, thaumna kona hung chu, themcha khat kading uve. Hoilang la va ham kahepon, gari a vang chu, mitphetna ding ong lou leuva kahung tou uve. Kiti cha se jeng uve. Hichan geiya chu pute kin chu kan del u kan ngai kho hin. Tun jong, maban a jong, kapi le kapu hi damsot hon in lang, tuni nikho a, phat masa a, thina man ngan insung ana um jing jongle, tunia kipana maicham le, kipana kholhang isah thei bang u hin. Nangni khang sung jeng in jong, chule nangni phat sung jeng in jong, chule natu nachate khang gei in jong, chulai insung in, kapute insung a hin, nalolhinna le pachanna, kholhang hi kisam jing hen lang, maicham hi kisem jing jeng hen ti hi, kahin deisahna kahin phong in. Chule, kapi le kapu hi, adang amani tilou, kapute ho hi, kapu ho hi, kavet le. Keiho dinga apha mong mong mong, pu khat cha umpon. Eiho seo jong umpon, eiho thon na nei uvin. Hijeh in pute chunga kipa thu kahin sei kit in. Kapute kangaina mama khang kit, mihem pendol a tua vang, eiho ipen uva, ithi uva le khang hi kichai ding ta. Mihem hi khang hi um kit ding le kalunggel ahin. Kapute tu mama kahi nom in ahi pute ho. Midang pute ho sangin kei, mi hausa pa lengcha ho, tua hung pen kit sangin, tua kapi le kapu chule, kapu neo ho teng sese, tu le cha hin kipeng kit le kanom in ahi pute sese. Hijeh chun pute hi, kabol khel un le, nei ngaidam un lang pute hi. Damsel un lang phat ding in ti chu kahin sei in tin chule. Kanu, nungah neo Margaret jong hi, kana het lou ahin. Hichan geiya lolhinna nachan. La, na u hi, na u them hin. Ai, na het hin ken hin. Jingkah hin phone ahin ladoh in. Iti bol u ham kati le. Pu Lenchanu ati. Hichan bou chu sei le. Oh, class 10 pass a chu. Kipa a chu ma kasimpi a gon kati. Henge, henge. Apha e kati. Hilai kin a ajao kahet lou ahin na. Hijongle, hilai a, hilai kin a najao kha jeh in, hitabang hin dondoh. Tuni nikho a lai a, min nahung chun, lai a min nahung chun na hi, adang jeh hipon, nakihambolna ahi jeh hin, nachunga kipa thu kasei. Maban a jong, hitabang banner loupi tah kisem a, nalim hi kitah a, nalolhinna hung kijih thei kit dingin, Pathen in phattheina boh hen lang, chihna lungthim na napeh hen lang, damtheina jong napeh hen ti chu avel a, kahin tepna hin chule kihambolna hi, lungthim hi nalhaso lou ding Pathen in ahi. Napa kihambolna hi a, napa tuni nikho hi, service, government service ani ahi. Napa sanga kei hi alolhin thei kahi lam khat a sei ding a. Kakihambol lou jeh a tuni nikho hi, natoh a juda le a kati lou ahi. Napa nakihambol dan sepai kivet hi kisim hen lang le. Akhoh le som vei lang val mai thei. Kei khat vei kache a, aban kamin che talou. Napa hi kihambolna jeh a lolhin ahi na. Nakihambolna jeh a tunia nalolhin ahi. Nakihambol jeh a le, kisanga sang lou lou nang lolhin ding ti chu. Naonu, kahin tilkhouna hin tin. Chule, ahung khom tute ho sese hin. Aona kon ho sese hin bolpeh nom neocha cha kahin nei in. Tun ka unu alen pen nu in. Ipi ham abolpeh nom pi le pu dinga, naonu dinga bolpeh nom ma le ama phat ana peu te. Amaho phat hung kichai tah kahung din din ding tai. Asei nom pen nom va le, chomcha cha nasei diu hi, kei tai lou. Ama hi, ka u alen pen pa, Koulunthang loinu ahi. Abana, Kisan Khalsana hi, Reverend Pu naonu ahi, o, neo pen nu, kei loinu chai hi. Tun, chi a u in jong Margaret, thil khat ape nom in, pon ve. Adang, ani boy. Ama hi, kei noiya pa loinu. Thusim kijihna chu Letpao a kona ka pu ahin, Letpao min lo kahi o. Letpao Paolenmang kahi in, Letpao Paokholal, Letpao Paolenthang, Letpao Paolenmang. Paolenmang kiti pa chu kei kahi o. Ka kipah e, seikhel lou ma le kingaidam u te, tun numei le ho phat ma pe pau te. Tuni hin ka kipah mong mong uvin. Hitabang chan loupi tah in chansah u ka pi le ka pu chunga kipa thu kan sei in, thu kisei sot da tan tin, ging jong ging kel thim ihi u hi tan. Mi ho ka mit lou, ate dam dam chem in ka nunga video. Jeh chu tuni kho hi ka kipah uve ti vetsahna hin pute numei ho kahung kitho khom uvin, neilou hahsa ngen kin ka bol thei kham kham u kan bol u hin. Nao nei ho sese chu hoilanga nache doh u hitam. Hung uvin lang ahung sese chu. Hepi le hepu chunga hin thilpha ga bol u hite ti hin. Abong hung in lang, Niangboi toh. Hung in, Ngahnuntheng le Chochong le Kohoi hi, amaho hi gal gam langa um ahi jeh chun ahung doh thei pouvin. Tua hung chang chang hin kan bol diu hin tin. Amasapen in ka pu. Them hijong leng kei khut soh mong mong tah kan pu hi. Margaret hi ka kipah mong mong in a pass result a um in ka pi, han in phone pai in. Hung lhai no tong o nao pass ta he tin, hepi ti kong mo lhai jeng thei lou ka ti la. As, ati na, ka pi nong chu nok mo sa thei min. Hijongle tunia hi u te ho kong kitho khom kit uvin. Tulai nungah ho na dei mong mong pon ve hi jeh chu kan po he. Margaret nga. Chochong hi, amin lonu, ka pi amin lonu hi Saikul langa um in. Pon ve an thot le lampi a boi jeh chun ahung lhung thei tapon. Ahung lhun phat phat le apon ve hi kahung tha diu ahi in. Tua hi, tia si hi, anei kham kham an bon in ka pu chu thang nang khat chang le na sil pe ve na ti in. Neo Chochong nang khat ka tia ba mu thung na hi. Ka tu cha ju he. Keiho pa ni chan chan te ka kipah ve. Hichun, ei langa naote ho chu, mi ho chu, kan ho chu. Gut tum khat na mi kigom mai thei ti chun keiho changin, aking akang ti jep ding ham chun, abon chu kei chun ka bol nom u ti, ka mimal cheh in ahi vangin. Tahsa in chen, i khosah langin, ahahsa jong, anom sang tin ti kan kibol jong poi ti chu. Tulai a i nam chonna a. Jang na dop ka kiti, chuti banga kihou kihou kong kidop pouva. Bol thei kham kham a kan bol ding ahi in. Hichu masang a tin Pathen in. Tuni ni po ni tamtah dingin, kani po hi, tuni na ni po hi tin. Eiho, i masa hilou jong le, Pathen ei ni se. Kipana ni po le. Phat pha, phat hoitah. Tuni tu, tuni tu, tuni tu, phat na ni tu, tuni tu. ham itile, naote ho Lamkoi a kona noilam se hin kisan hi um ding. Haopu ahin, Lelen ahin, chuteng le Lulun ahin. Akiluto lou va, akingailut lou va le, ahoi lheh vanga kabol ding diu hin na. Hiche hi naote ho, nakingailut nau le nakilungto nau, nanu napa najabol da hi kamu in, nasopi mite ho hihen lang, nasopi ho cheng cheng hi, nangho chunga kakipah uve ti hi kaga phondoh na hihen lang. Tuban tunung teng jongle kati ni khat teng le kou un tin, nangho chengse jong ban pha thei pha nasem u hen Pathen in, hiche sanga kin loupi jo jo le hoi jo jo boldoh dingin Pathen in ngailutna in napui tauhen ti chu kaga phon thei na hihen lang. Ka u le, ka u te ni kangaito in. Kipa um kasa mama jing hitobang hi. Mi tamtah in adei hi, vannoi leiset. Ahivanga mi tamtah achang thei lou. Pathen in achang ding ho ana koi. Hiche Pathen in hitobang chang dinga ana koi hon jeh in, kakipah in, amani jong Pathen kathangvah in. Amani jong leiset hung thei tamtah ala konin, tuma panin damsel hon hen lang, Pathen in damna kum jong hapi hon hen lang, damdam kum jong sempi hon hen lang, vangphatna malsomna pe hon hen lang. Atu achate cheng cheng, ama sangkai cheh jong nailou, ahuh pen hon in, asei masang masei tan, ngailutna hi ahom len hon. Ka u hi, ka u hi, keiho ding hi amantam. Mi ding amantam mai thei, mantam lou mai thei hi na. Insung le ding le kom a ding amantam behseh in, amasang a asei tauvin, asei thei ko hitan, hinang le. Kakipah uvin chate ho jouse hi. Tunia hin Chotong ahin, pa thum lhah kahiuve, tuna kin bol. Lohen Kinkhu kaitoh, Houjangthang kaitoh, Pa Jangpin kaitoh. Mi kalom vang uva, kai thum a hung kigom ka ngailutna ka le na, le le ka thil um hi lang le, ka thil hon long le na. Ngailutna ka le le. Bol thei kham kham a kabol hi kipah tah in sa thei ding in. Pathen in nabou hen lang tu tel tu ban jong le, kisanga hoi jo pha jo hin tu jong le, Pathen a kataopi nau hi hen lang. Tochong ahin, Neneo ahin, Lalam ahin, Boithem, Kokol le Hingboi hi um hi. Amani um hi um le. Ajite ni chun alhunna bul ti hon in. Hung vin o, hung ho, itin. Boithem Bebem. Hung ho, vin nang ba pe au ite. Ani ma rel ding. Market jong kasei ding ding ko la ti. Market jong hi. Hung ta wa nang hung ta. Market jong hi. Mi tamtah asom a den. Chang thei lou mi ahin ko jong achan um ahi. Tulai Pathen phattheibohna hung chan jeh in ani te hon. Kakipapi uvin. Abana jong Pathen phatthei hung channa dinga khao khi uve he. Kakipah uve tuni nikho a hitabang kin gon loupi tah hin gongdoh a insung mite ho, naote ho jouse chunga Pakai minin kipa thu kahin seiyin. Tuni a chanu tamtah kium jongle, ipi ham hiche lai khosunga kaga kihoukhom uva, akihoukhom pha chang changin hiche ngailut thilpeh hi hoi hih jongle neocha cha hi kahin gon u ahin, kanu le kapa hi, chanute ho jouse hin ka kamunpi uvin, kakineppi uvin, kangailu sohkei uve ti chu vetsahna thil neocha cha chu kahin gon u ahi ti chu, chomcha a kahung houlim kit ahin kakipah e. Kipa umin, tuni nikho a nu le pa, keiho ucha sese nu le pa ham kati le, kanu le kapa hi acha atamin kipa um mama jengin, tuni chan geiya kaneo uva pat na, genthei hahsat nahin thohpi uva, peilen banlen nahin so uva, chuteng le achate jouse jong keng nei thei a eihin khoukhah doh uva, go le dai a jun ni jong le amani phat a mana doh a, keiho anglim a eihin pom uva, nisa san ni jong le anglim a eihin pom uva, amani na doh hon a, keng nei thei sohkei a eihin koi uva, eihin sindoh uva kanu le kapa chunga kipa thu kahin seiyin, chuteng le tuchung thilgon hi, keiho numei hon kahepha behseh pouvin ahinla ka ute pasal hon ahin gondoh uva ahile, kakipah behseh uvin keiho lah a jong NC Doungel khat jong ahung kisem in. Kipa um mong mong in, hijou teng le leng diu diu a kahin sa. Ngei tam, ngei hi tam kahin sa diu hin. Akham kham hon a hi kanu le kapa hi la jong angailu hon in na. Kanu jong hi a-o ngi nalai ta hi, ahung mau kum la o ngi a ngi nalai hi. Lasa ding jong hi neina deisah mama jiuvin keiho achate hi ama dei banga la hin sadoh jong ka um pouvin. Achate hi, numei gup le pasal nga kiti vang hin, tua hi numei li bou ka um tauvin na. Leiset chunga hina lai jeh in, inko in akidamdam jing thei poi. Pasal li le numei li bou kahi tauvin tu hin. Hijongle Pathen in damna eipeh uva amani jong kum hichan chan Pathen in ahin pui a keiho jong jinei un kating, keng nei gam ta jong lang numei ho jong nu le pa puldou louva tunia hi alhalim bel theina laija ka um jeh uvin kakipah e, amani chunga kipa thu kahin seiyin. Kanaote nin jong asei nom um nahin sei hon in tin asei chai teng le. Jaila kanai diu he, kanoi diu he. Kakipah in tuni nikho hi, kanu le kapa kin loupi tah, mi a ding imacha ahipon keiho a dinga loupi tah ahi ti chu kahin phondoh hihen lang. Amani chungchang hin thu tamtah kisei tapon tin, tilkhouna thu tamtah ina ngai tauvin. Amani a kona keiho in kahetdoh u, kachindoh u thu tamtah. Kulbit phunga kisei theilou, jalhang lah a kisei theilou thu tamtah hi. Ibonchauva inu le ipau hi ina hil uva chate hi, hichan in so hi ti chu kaga phondoh hihen lang. Chapang ho kachate keiho a kona numei ho chate pahvui opeh ding. Napi le napu pahvui hung opeh u, thempi. Napi le napu pahvui hung opeh uvin lang. Deinu. Nang jong nakigot le, Deinu le Margaret jong pi le pu. Ani le ma jong tong tanga langa chu corona nai ta na mu na tung. Go le dai nisa. Thasa eina thohpi uva, genthei kinchang ana thoh nau chu, asahna ding, alethuina ding keihon ima kanei pouvin. Phalbi lai teng le, jan lum thena kisil hon ding, jan pon khat kahin ngaito peuvin. Chuteng le kasopinu, Margaret Kimpe lolhinna kipana, kipapina jal a, pon be khat toh kahin bepi diu ahi. Phat ahung sot tan, sao tah hin man ding jong chu kiphat lam a um thim tan, i hilu jong hi kil gam deh hitan. Hiche jeh chun, Phat sot tah hin mang talouvin keiho jong. Hiti hin, kanu le kapa kum hiti chan Pathen in ahin puina ahin. Hiti hin la kana bol in tin la. Kala bol chu ipi ham iti ahile, amasapen a hin Pathen in phatthei aboh jeh hon a, Christian insung khat semkhom dinga Pathen in ahin gon hon a pat a tuni chan geiya Pathen in damna ahin peh hon jal in Pathen kana thangvah in. Chuteng le mi dingin ahao le apha kihi hih hen lang hijongle, sil le chen lhasam louva, ikeuva kilha louva na, bungol louva hiti chan akium jeh hin jong Pathen henga kipa thu seina tabang in neh le chah sil le chen ahin Pathen henga kipa thu kana sei in. Chuteng le, kanu le kapa sunga hung kondoh chate hi numei nga le, amin ga sema, ga het thei ding hin numei nga, numei gup le pasal nga kana hiuvin. Hiche jong chu kahin minphat in chuteng le, ama hi ajo a pat in ihin sei tauvin, hepa kapa hi. Apu khanga jong chang khat, apa khanga jong chang khat. Atua ama khanga jong pasal chang khat pen ti, sopi numei ni nei jongle pasal chang khat a ana peng ahi jeh chun, khang thum tah hi changa peng ana hi jeh chun na, pasal chang khat ahi jeh a, lhasam tah a, lungmong mo tah a ana um hijongle tuni a, kanu jal a, thingphung boh phatah a vah tah jeh a hiche a chu kipa thuseina tah koma kaga bol hi intin. Keiman kahin bol dungjui tah a chu ahin sa, akai sim pan ahin bol tapon na. Jongle, khat na khut ngai leu chun 1965 ati in. 1968 lou ahi na. Jong chu sudihna kaga nei hi intin. Them hijongle ngun, kei chu NC Doungel kahung hitan. Linda le Lampuling hin bol thei thei a bol hon a. Kahin sa lou diu ahi. Pasal ho, asa thei nom u te hung bol. sel in, kap hon talou dingin na, i kitem tauve. Chomcha khat khat mang ta ding e, neo pen hi jong leng na. Kho hitabang phat pha eimusah u Pathen kathangvah in. Imacha chu kasei thei pon hijongle, kanu le kapa hichan chan ma hin pui, tuni a nikho amani loupina nikho ti taute na, hiche nikho a chang khat cha kasei lou ding. Phamo kasah jeh a chu kahung din ahin na, kakisih ding ahi jeh a chu kasei thei jongle chang khat chang ni beh sei nge kati a kahung din ahin. Hello, an honna langa hon bu min tam. Amin lou a le nop chan chan sei thei e. Ajeh chu, chate lah a numei ho hi, hoilai insung hijongle numei hi kikam tam ahin na. Abul lang kipe le anop nop a kisei diu phat sot ding tia chaina lang eipeh u. Tia chu kei kanop nop kahin sei. Tuni nikho, ni loupi tah eimusah u, kanao neupi lhing ahin, kanu le kapa ahin. Hichan geiya, program loupi tah te ho hin gong. Tuni nikho hi nanghon nahet lou mai thei u hin. Isopi u Gangte hon ngona pankhom hat nahi ti chu na. Chi jong chu ja u hi, tuni nikho. Ajeh chu, Margaret pa hin achangin thil ahin gongin ahile, ahung pal lhah ding phat na hi ka u te sese hung kithokhom a ahin bop cheh uva le hita hi. Nomtah a program hin man u hin, atah le, amaho hin tuni nikho a kei jong, chanu kahin a jinei doh kahitan, tuni nikho a hi, kei a pat na khosung mite le hung kalsong ho jouse. Ipi bola insung mite in hiche lai a hi an kong asem u ham tile, akipa nau, ahilou le kakipa nau na, kahahsat nau, ahilou le kakisei phatna ho, kalhasetna ho, kasei diu ahi tuni nikho a lungna chimset in seiving kati hung ngai uvin tia, an kong thupi tah nangho dinga asem uva. Eikou khom uva lai hi angai dinga eikou hi na, chimpou hitin, akichai tokah eingai diu. Ahin na, kei jong kalungna chim, min seidoh jou hih jongle themkhat beh kasei got jeh chu, kasei, kahung dindoh ahin, achapang pen khen kahet jong imacha umpoi, ka u te het ho imacha kahet umpoi. Ken kahin het chu munpi kahin dalhah kon uva, themkhat ho bou kahe in aban le. Molbung a kahung chen uva toh na, gal ahung um in tia chun hung kithe chen. Hiti, Molbung a kahung chen uva hin kahet mang mo chun kanu in. Genthei mama jing in kanu hi mi genthei hi. Tuni vang hin, tu vang hin, ka u te ho hi, ipi ham kanu le kapa angailu soh kei uvin, kanu ahin kapa hin alungthim u hon jong ol tan tin, tahsa in jong adu hon angai hon jong kha veve pe jou tauvin kakipah e na kalungthim adam e. Ka u te ho jouse chunga kipa thu kasei na hi. Kagenthei dan u chu, kanu hi bazar Singngat lampi hahsat dan chu na. Jingkah pung 2, pung 1, pung 2 baro a thou uva ka u te kanu te hi. Singngat lampi a hi gutoi poh lai le gutoi apoh, ipi ham tia chu joh thei jouse apoh uva. Singngat bus hi Lamka langa lhai ding hi adel jiu chu. Choi kasumil poi, kanu hi torch light chang, ana kinei lou hi chu, ana chilai a chu. Tulai hi le phone jong kivah te, ipi ham light tamtah um tan chilai chu kanu hin. Torch light cha jong vah ding neilou va, kimai pumpum a Singngat lhang lampi, munpi phei lam hahsat dan dan chu na, hiche ho ahin jot jeh a, jan khang jan noiya achanga lam lhah jeh ho kagel in na. Kapuna mama jeng in, kanu hi adam momo jeng in, aveise mama jeng in. Hiche ho jouse nopna toh lou a hi ahinkho hi che ding hitam ti ho kagel jin na. Ahin Pathen jal in tuin ka u ten, khatvei le theitui adu le pe thei tauvin, adam le hospital a pui thei tauvin, hiti ho chan gei phatthei boh Pathen ahi jeh masapen in Pathen kathangvah in ahi. Aban le, kanu gentheina, kapa chu kapa ilai pasal ahi na, thohhat nei pasal chu. Iji jong ipa tabang, ipa iji tabang, pasal hi thohhat nei. Mi numei hi kidol ahi, kei jong adol a kadol. Kanu kakilo nau chu ipi ham, kaka neo hi keiho hi. Kalungthim u neo na. Ipi ham igel a le kikap pai pai kana hinkho chu hi jing hi lungthim hi kap hi jing hi kipah jong le kikap. Adang dang jong hi kahin kilo diu ahin. Atao hat ho jong kahin lo diu ahin. Kanu ana genthei dan, kapa hi le lou kun chu ahi, kanu hi bazar kai, neh le chah. Paul, kei khohetna kati, kei khohet masanga thinglhang lang peh a ka um lai vang chun kapa hi neh hol ahin. Kei khohetna hin kanu hi Singngat lampi a neh hol a pang ahin, tua ka u Margaret pa ho. Amaho toh, ipi ham, gutui apoh uva, neh le chah hol uva hita chu hinkho kimang hi kigentheina ho hi kana he mama jingin chapang kahi vang chun. Kapen masang ama neo lai hijongle ana sei a kasuhmil lou khat chu ipi ham tile, kanu hi chaga ana hi in na, nunu nei ahin. Kanao toh hin, kanu toh, kana tou khom uvin kanu hin athusim asei jin. Kanu in hiti tin eina bol in kadammo a hijongle, kasambu chingin iman in ikai lha jin lupna ati ho asei ho hi kalungthim a hin na. Kapuna in, kanu hi iti tah le lungthim a kichol in iti tah le nu min hinkho mang dem ti bouseh hi kagel ahin. Ahivang kei numei si kahin, aji neidoh jong kahi kit tan imacha panlahna kanei pon insunga. Atheng theng a sei chu kei hi, numei aji neidoh le ji neidoh jeng insung hi donbeh seh lou ti tabang kahin na. Ken kamajon lang kakiboipi ding, kamou ten ati ten akiboipi diu ti chu kei gel khat chu ahin. Ahin, hiche na chunga hin, kanu le kapa, hichan chana ngailutna neitah a, hin mapui kiti le, tu ateh nung hona, ahatmo nung hona, ahin sin, moute ho, ka ute ho sese chunga nachung uva kipa thu kaseiyin, tuma banin jong chesanga hoijo le phajo in, henu le hepa hin sin uvin lang, nasopi numei ho, keiho hi mun chom, mi chom in a kiti le, ka in diu kijut kahi tauvin, nangho nabol phat chan uva chu keiho hi ka umna uva kipah jing ding kahiuvin, nangho chunga lunglhaisel ding kahiuvin. Chijeh chun, tu sanga hoijo le phajo in, henu le hepa hi hin jen jing uvin ti chu ka ute moute ho sese katepna hin tin, abana jong ka ute ho nachung cheh uva kipa thu kaseiyin, pasal ho ahin, ajite ka ute numei ho ahin, nabonchauva kei uvin henu le hepa nangailutna ho akibang soh kei, nakhohsah soh kei uvin, alhaset hon ding jong nanom pouvin, ipi ti ham, mi neh le chah a chat hon ding jong nanom pouvin. Nangho in nabol thei sunsun uvin pan nala uvin henu le hepa nakipasah uvin, hiche ho jouse jal in nangho chunga kipa thu kaseiyin, chimlou helin, hung pang jing kit uvin ti chu ka ute ho jouse chunga kipa thu kaseina le, themcha khat kangaichat kathum be na hin na, ajeh chu numei hi inu le ipa ahung genthei teng le ilungthim acholin, ken katehpi katehpu kabol genthei le kanaote numei ho kasopi numei kalhunna ho chu kilung genthei tah in hinkho man ding. Nanghon hitobanga chu nabol le kei jong lung genthei tah in hinkho kaman ding ahi, hiche chu ahi soh kei in leiset a hin akibang soh kei hin mi a chu chom dih lou ahin, hijeh a chu, ka ute chunga katao be na ahi, na abol phatna chung uva abol phat be cheh diu ti chu kataona ahi. Keiho jong numei hon jong hinge kakithopi thei chan uva, kathao nangaichat u jongle nangaichatna chan uva kakithopi ding nahiuvin, ipi ham hahsatna, ipi ham nanei u jongle nahahsatna chan uva kakithopi ding nahiuve ti chu kaga seidoh ahin. Tu chunga program hichan chan nahin gon ho, numei ho tongkha lou hela, numei ho hepha lou hela, numei ho kaliu ipi ti sei ding ham, kapohdoh diu jong pohdoh sah lou hela, pasal hon hichan geina nahin toh ho hi, nachung uva kipa thu kaseiyin, chutah le kanao Ningpi Hing hi, Margaret hi, exam abol lai in jong akilungkhampi in, ahivangin ama hi, akhapet chengin hinkho ahin mangin, lekha ahin simin, agunchuna le atomngaina te ho tunia imu thei jeh un ama chunga kipa thu iseiuvin. Abana jong chesanga hoijo le phajo in lekha hin simin lang, nanite ho, napate ho, nikho khat teng le nang jal a hitia hi, mipi tamtah kikhoma kipa thu isei kit diu ahi ti hi, ingahlel jing u ahin, lunghem nung, lhaset nung hijongle hichan chana, kipana eipuilhung u Pathen ahin, ama jal in, Pathen ithangvah uvin ahi e. Chomcha sei ding kati ahin, ipi ham, mi lunglhom akihin, sei ding hi, igel doh doh hi kisei jing ahin. Hijeh chun seikhel jong um intin, ka ute chung hoa kaseikhel kha jong um intin, tunin, themcha gasei be lang. Margaret pa hi ama ima jouse gongtu ahin kiti hen lang hile. Nei le gou podoh ima jouse ipi ham ama in, ipi ham ahin khatna chan gei hung kilhung ahin. Ama tuni ahoulim theilou pa hi kapona in na lungna chimset in houlim thei hen lang hile. Kei jong kalungdam ding ahin, ama hinkho man ivet teng ahile, ei jong ilungthim ichan gei ham khat in. Abang le ilhi asuh in, abang le akipah in, hiti hin hinkho akimang in ipi jongle ama jong tua pat in lungmong sel intin, achanu in jong hichan a lolhinna ahin nei ho jal hin ama jong kitilkhou vin tin lungmong sel in hinkho mang ta hin ti chu kaga seidoh hin tin, seithem lou tah hong lang kalunggel themkhat kaga seidoh ahi in, aneh di jong chu ahitan, igil jong keu soh kei, kei jong kagil kel tan, themcha khat ga sei beng kate na. Kei hi hospital langa um kahi in, hilanga ila jilna hung pang man lou kahi jou chun veleu jong kamu phun chu kitoh ji lou di. Ajeh chu hospital langa um kahi in. Bu neh ding phat na chu kanop nop kan kisei. Hospital langa kachanu kaumpi in scrub typhus ahi in, anatna hi ahung sang in, kaumpi in. In langa ho jong eilunggimpi mama jeng uvin kanu, kalhunna a kanu ahi in, hila kanu ahi in, kasopi ho cheng ahi in, eilunggimpi uvin, ina ti hon hinam, kina na jao thei hon di hinam, ti hi ahi hi jing in, kei jong jao thei lou ding kahi tam ti a kakigel ahi in, ama jong ahung oldom in jani in, doxy hi khai li ahung kikhai ta in, khai thum ahung kikhai ta in, doxy khai thum ahung kikhai ahin, ama jong ahung hel ta na, tuni a chu khai li na hung kikhai di ahi in, ahung hel ta in. Hiche jeh chun ani in jong Kimneo lunggel them in ani in, he o nang ga jao vin lang, kei in nao na ve tange ati in, ama jal in insung mi ho lah kahung jao thei jin, ama jal jong Pathen kathangvah in naote ho lungset kachang in, hiche chun khosung mite ho jong nahe soh kei uvin kadammo ho. Hiche a chu naga het nom diu kahet jeh a chu ka oldom tauve ti chu kaga sei hi in na. Laiya api jong hi lungkham mama jeng in nangni nucha kin kinei dinga najao thei hon lou ding tin lungkham mama jeng ahin. Atunu in jong asei in ama min lou nu ahi in. Kapi le kapu kin a kajao thei lou ding ati in, amen deh in ahivanga chu boi nang treatment che lai nahi in, najao thei lou ding kei beh kaga jao ding hita chu kahung kijol jo hon a kahin dalha ahi in na. Hiche chu themkhat kaga seidoh hin in langa dei banga kium thei lou, ka u te ho bol di jouse, ka u te ho kithopina di jouse, kithopi thei lou e. Eihethem soh kei uvin ti chu themcha kaga sei hin tin, aneo pen hi jong lang me kahin lot in, aneo pen chu me lot na ngai na hin, chuchan chu hitante kei seinom kakipah e. Pa thuseina, insung bepa, phat napeh uvinte. Amon mon a kahin lelhah ding, share share la na nakihop diu ahin. Kei din sungin, langa nu le pa thilpeh nape man lou ho, khosunga um koi hijongle naote ho ahin, thilpeh na jong nahung nei thei u ahi ti hi kaga seidoh tha ahi in. Kipa umin, sah le lhanga hung kalsong, u le nao, nu le pa, pi le pu, haosa upa, Pakai a jana chang, ahung kalsong ho jouse nabonchauvin, nachung cheh uva kipa thu kasei in, nangho ngailut kachan jal uvin, kangailut u vetsahnan, ken jong nabonchauvin salam kahin bol u ahi. Chuchung chonna chun, go le dai jong atangmo in, phat jong akichaimo in, hijongle pontho tah in, tomngai tah in ipang uvin, mipi ho jouse jal in program alolhing in, hijeh chun nangho jouse chunga hin avel vel in kipa thu isei uvin, nangho jal in Pathen thangvah in um hen lang. Adang kaga sei masangin, ahung kalsong, ngailut jal a hung kalsong u le nao koi tabang hijongle, an ne lou a phat agei sang tai tia, ana kile lou beh diuvin Pakai minin temna kanei u ahi. Ajeh chu akino tahtah tamtah i um jeh uvin, kino lheh jongleu hen an ne a kile te dinga i kitem diu ahi in. Ken jong achom lang lang in hin la tang katin. Kipa thu jong seigu jongleng, asei masa hon asei soh kei u ahitan. Mi sei sasa kasei thouthou ding ahitan. Kakin bou kahin kitoh ding ahitan. Kipa aumin, phat bula kona ihin pui u Hatchungnung Pathen thangvah in um hen lang. Kagel a hile laiya hi akit ding le kiching tan tin, program akigon kit ding ahile Lhunkim ni, anipi ni akisem lou ahile phat ni alhing pon. Hijeh a chu akit ding le Lhunkim ni hung kisem ding ahitai ti toh kaga seidoh ahi hen lang. Amasapen in kin thempu ngaichatna nakineina bangin ama jong, a inneipi jong, boina hahsatna tamtah dalha a, kin loupi tah a ihung tohpi jeh uvin amani jal in kipa thu isei uvin, kasei tol hon a kahin toh pepe ding ahitan. Amani kipa thilpeh hin pe dingin kabenu in agonpeh ho hin pe paipai in tin amani jong hin dindoh pi hon hen lang le ti chu kaga hetsah ahi. Ding nalai hon o. Hiche letter hi in nalhun hon phat le, jan teng le guhthim a nana lhap hon a, nana simkhom hon ding ahi. Hichan chu amani chunga thilpha iga bolnau hihen lang, anina a, inpinu, inpite jal a hi hitobang kin kitong thei ahin, amaho jal a hi tuni chan gei a hi, neh le don kihol a, amaho lim noi a hi, kikhosa ahijeh in, khosunga inpinu umlou hitam. Ama jong hung hen lang, kipa thilpeh, thilpha ga bolpeh uvin katin. Abana kapa pute umlou. Aumlou a le abana kanu nungsangte. Kanu nungsangte, nangho jal a hi nu pha kanei uva, nangho jal a hi chan pha kachan uva, nangho jal a hi Pathen phattheiboh jong kachan u ahijeh in, nangho jong Pathen in malampi a phatthei naboh u hen lang. Hiche chu hintin abana Pu KL ama jong deichom tah in hilai a um, nu nungsang ama hin eiumpi uva hahsatna ijakai a eidellut masapen jiu ama ahijeh in, ama jong atumbeh in deichom thilpeh kapeh nom uvin, ama jong hung dinpeh u le phante. Abana chanu Ningpilhing pute. Margaret pute, nangho jal a Pathen phattheiboh kachan uva, nangho taona vangbohna jal a lolhinna kachan jeh uvin, nangho jong tuten thilpeh neocha lolhinna kanei u neihetpeh uvin ti vetsahna in, thilpeh neocha kanei nom uvin, hilanga ihung lahpeh leu chun kipa um inte. Pan le jing ding. Abana, upa le unu a kanei u Lhingboi. Ama hi numei ahi vangin pasal mana kaman u ahin. Tuni chan geiyin Pathen phattheiboh achangin, tunia jong ngaichatna muna naote ho tilkhouna thu giltah eiseipeh uva, khonung chan geiya dinga melchih thei thucheng tampi eiseidoh peh u toh lhonin, tunin aman jong thil neocha kabolpeh nom uve. Abana nute hi tunia inu u ahin, ama toh Nu Thenkim, amani bou hi nu a kanei u ahijeh chun, Nu Thenkim jong nu lolhing ahung hina chunga, ama jong thilpeh neocha lolhinna chunga chaten kipa thilpeh neocha kabolpeh nom uvin, ama jong hung dinpeh u le phante. Aban kitna, Ningpilhing Umna building a oja teni, amani jong Pakai jal in hung lhon hen lang, amanin khohsahna jal a naovun lolhinna nei ahi jeh chun, amin lhon jong kahepon, building nei teni, ani lhon in, khat seh helouvin ani lhon in hung lhon hen lang, thilpeh chanu lolhinna chunga kipa thilpeh neocha kaga bolpeh nom uvin, amani jong hung jao dingin kaga kou uve. Ahinla tante hung kaldoh hon o, bunsa hetai e kiphalam. Achaina in tuni a conduct eilahpeh pau Pa S Thangpu jong genthei tah a tabot luhel a eitoupeh u ahin. Kipa vetsahna in ama jong thilpeh neocha kaga bolpeh nom uve. Kipa umin, program ipi kigong hen lang hijongle, king le kang a tu le cha, u le nao ngai cheng hung lou hileu chun lolhing lou ding ahin, nahung kalson uva, lolhing tah a program ichai thei jeh uvin, nangho jouse chunga achaina keiyin kipa thu iga sei uvin. Abana kaga seidoh nom hi, kei kakichai chai le taona hung kimang ding, taona kiman chai le an nehna ding ahin. Ahithei a le tunin khosung mite jouse themkhat ana backslide u hitin. Akile ding hon, ankong kilah uvin tin, akilah chai teng ule khosung mite ilut bep diuvin Pakai minin temna kanei uve. Ajeh chu amaho hi mache nom tamtah jeh a chu, phat na kino tah jeh a chu, hitia chu hung kibol ahin, khosung miten jong ineh thotho diu ahin, thase lou kei le hahsa sa lou hela, ini jui diuvin Pakai mina temna kaga nei hi henlang. Seinom tamtah kanei jin hijongle, phat abichin behseh tah jeh in sei jongle najah talou diu ahin. Hichan chun hin ngang katin, seikhel bolkhel um le Pakai minin kingaidam ute, kakipah e. Damsel a program ipet lou patna achaichan geiya ihin pui uva hatchungnung Pathen ihi jeh in, Pathen ithangvah uvin ahi. Program ho jouse chaina Pathen thangvahna toh, insung miten akikhom mi cheng neh dinga ankong ahin sem ho, phattheiboh ichan theina diuva taona Pa Hemin, Mission and Evangelism Secretary pu, ama taona mang ding phat napeh u hite. Thip chilchel lou hitin, iphat te ho ijo thei jeh uvin, Pathen in dam le bitna, kipah tah a phat te chaisah jeh uvin, keima phongdan hung pang inting, mipite hon Pathen henga nakun cheh u hite, tao u hite. Kakipah uve Pakai, nachate nalungsetna le nangailutna jal in, tuni nikho, nikho pha, nikho hoi neipeh u toh kilhonin, ka program te ho lolhing tah in nangman kapan uva pat in, neimapui uvin, neichaisah thei ta jeh uvin, namin theng sangtah in kathangvah uvin ahi. Pakai, ka program u chai ta jongle veng, u le nao ngailut cheng, muntin gamtin a pat a hilai mun hin del a hung kalsong ho jouse jong, ache nao, ahilou ahile a in mun te ho alelhun kit kahseuvin, gari chung hihen lang, kenga che nao hihen lang hijongle, nangman ahung kongdoh nau damsel a alhun kit kahseuvin jong, mapui kit dingin jong napanpina ngaichan kahin thumpi kit in ahi. Hiche toh kilhon chun Pakai, tuni nikho in insung miten ngailutna, vetsahna jal in sopi u le nao hung kikhom khom cheng toh, ngailutna ankong ahin sem khom uvin, hichea hung chet lou lhacha hoa konin ankong te ho jong luidoh thei a ahung um tah jeh in jong namin theng kahin thangvah kit in ahi. Hiche kaneh diu ankong ho hi nangman phatthei neibohpeh kit uva, tahsa a thisan le phe le vo a ahung pan a, lhagao lama jong nangma hetdohna le khonung chana kingailutna kanei theina diuvin, kaneh ding ante ho jong nangman phatthei neibohpeh uvin tin, phat ho jouse damna neipeh u, damsel a neichaisah nau, namin theng hin thangvah a. Chuteng le tuni a pat na, ahung lhun diu phat ho jouse a jong nangma neimapui jing ding ngaicha kathumna ho, hatchungnung ka Pakai Jesu minin Pa, nakom in kataovin ahi. Amen. Genthei tincheng thu. Phei len ban len suh in. Phei len ban len. Tunin pa bang ka pa ui. Tunin pa bang ka pa ui. O chun le jo, na min lhan nun nom hen. O chun le jo, na min lhan nun nom hen. Hichan eipui Pathen hatchungnung ahi. Hichan eipui Pathen hatchungnung ahi. Thangvah ute, neh le don sil le chen eipeu Pathen. Thangvah ute, neh le don sil le chen eipeu Pathen. Phunggui lhasam jopa, chang khat nin peng jongle. Phunggui lhasam jopa, chang khat nin peng. Chunnu jalin thingphung a bah lhingsel bang ta. Chunnu jalin thingphung a bah lhingsel bang ta. Lungmongin vangbohna chung Pathen thilgon hi. Vangbohna chung Pathen thil. Thangvah utin nit nom tangkho lamkhom tauhite. Nit nom tangkho lamkhom tauhite. O chun le jo, na min lhan nun nom hen. O chun le jo, na min lhan nun nom hen. Hichan eipui Pathen hatchungnung ahi. Hichan eipui Pathen hatchungnung ahi. Thangvah ute, neh le don sil le chen eipeu Pathen. Thangvah ute, neh le don sil le chen eipeu Pathen. Vanchoi chengin damlai mel a mangmo dingin. Vanchoi chengin damlai mel a mangmo. Vangkho lamtol chunga damlai thilpeh bangchan. Vangkho lamtol chunga damlai thilpeh bangchan. Muldou lhiso bangin phattheina sim tauhite. Muldou lhiso bangin phattheina sim. Insung le vangkho a Pathen vahchoi o thong hen. Vangkho a Pathen vahchoi o thong hen. O chun le jo, na min lhan nun nom hen. O chun le jo, na min lhan nun nom hen. Hichan eipui Pathen hatchungnung ahi. Hichan eipui Pathen hatchungnung ahi. Thangvah ute, neh le don sil le chen eipeu Pathen. Thangvah ute, neh le don sil le chen eipeu Pathen. Thangvah ute, neh le don sil le chen eipeu Pathen. Thangvah ute,